iti tunggal pitik ki puso, kada guru-uray nga istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Apayan, friend. Nagunagmitan na itaasin naay mo. Parikot ko nga ron no kasano ngay pakada ka ni Victi plano ta. Nalakalaang day ta. Kasano? Basta, ipagnamlatan dagiti requirements mo, adina mo. Aniya? Into na ang employer mo, isunton ti panang ibaga. Adan to pa'y aya maaramidan na. Sa bagay. Saan ka ngagdanag? Kas itinagtulagan ta. Pautangan ka pa'y laang iti gastuson nga agilakan. May sapay day ta. Amang ano sa balin tukid din di atapon na no kanayo na nagpakada o no pumanaw di balay. Nalakalaang day ta. Di ibagam nga na panam, winuna pananta. Sige. Hasta nga rod, Mare. Agyaman na kititulong mo, ha? Wen, kanyan. Sa bagay. Talaga kayat ko ti makadanon iti sa balya pagilyan. Kan matulungak ni Vic amanggad para ti agad adal pa lang anak mi. Tinsamat laangan balasang yun agad adal. Wen, nagdakkel ti magastos na itinala na akurso. Anyat alaalaan na aya. Nursing. Kat amo matan no kasano kadakkel ti magastos iti dayta akurso. Saan ko kumangay baga dayto nga makonsensya akto matlaan. Oh, anya day ta? Kayat ko ti agabroad. Anya? Agabrod ka, Linda? Wen, arapahap ko dayta. Kan kayat ka tulungan para ti panagadal ni Janice. Saan tayo pa'y matalimangan anangan? Nga uray dakkel ti paggasgastusan ni Janice. Uray kaskasano, at damat maitultulong ni Aldrin. Kung tintukan, iti dayta ataray ti kasasaan ti biyak mo? Linda, sursuruan tayo kumatimapnag. Wen no makontento ti adda kada tayo. No kasta ti prinsipyum saan kanyak. Ti kayat ko. Makarik na tayo mo't kuma iti uray sang kabasit a ginawa. Nangarunakan ka. Linda, Maawatan na kuma. Wan, at ang trabaho ni Aldrin kat makatulungan. Ngayon para kanyak. Saan na nga obligasyon ti mang paadal ka dagiti kakabsat na wano iti kabsat na. Ta obligasyon ta daytaan naganak. Anak nga umanugot nga umadayo ni Nana ang ading ko. Uray siya ka. Kasi kakano tiga po na, akayat na timapaniti sa bali apagilyan. Anya? Ay, saan ko akayat nga umadayo ni nanang? Uray saan ako na makadal, nuday katirason nga umadayo. Ay, oray ni tatang, saan na akayat? Anya amatan ni nanang. Anya't makapampanunutan na iti dayta. Ay, amok pa yan. Kasarintak ni nanang. Saan ko akayat nga umadayo manong? Saan ko akayat nanang? Uray saan ako na makadal. Saan nyo nga minamaawatan ti planok? Makapakonsensya kayo mat. Siya pa'y kitintirason nga umadayo kayo. Kaya't ko ti makatulong iti amayo. Saan nabali na makapagturpos kan agawid akon? Anya? Doa atawan lang ti kursom, saan ka di? Uwan. O, no kastarod, doa atawan ko matidjay. Ay, kumamaawatan nak, Janice. Kaya't ko nga dawat pasat ko ti baligim. Saan nabalikan manong Aldrin? Tandang trabaho na. Unayin ang nagrigat ti awan lugan na. Nagrigat ti agunay iti paglugana.
Ni Nanang. Isumat tayo di agka po iti opisina ti may sa recruitment agency. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Intuloy ka dilata ni Nanang di nag-apply? Nga uray no saan kami nga umanamong nga abroad? Ni Manong Adrin, iso na ito'y umawawag. Hello, Manong? Ayan mo ka din, ading. Saan ka kadipay analpas iti dutim? Rimuara kon Manong. Agur urayak iti pagluganak nga gawid. Apay ka di? Gaputasan ko anasangpatan ni Nanang itay agabuak ijay baybay ang nagkalap. Anya? Napanak kami nagsigay na barang ada presko si tatayo. Dinamag ko ka ni tatang, no sa dino tinapanan na. Kat ko na, hanapan ijay ayandaan ti Milba. Anya nga ro ti problema? Napanag ijay ayandaan ti Milba. Tanagorder, iti makatapuga kiti taaw. Kasta? Wan, amumatan. Noan sarak ko iti trabaho, mapanag agsigay. Amok Manong. Taawan masayang nga oras kan ka. Wan ading, ngam, awan mo't tao ijay balay da. Pati ni Nanang, awan mo't ijay. Kahit nasa wan, inulbodan ni Nanang ni tatang. Adan to ibagak no sumangpetak Manong. Sige, kastapay. Taadan di pa pagluganak. Bye. Oh, imuno na ka pa na nakasangpat ng ninanang mo, Janice. Ha? Awan pa'y ni Nanang, tatang? Ya kamutihan na. Tako na mo ti kabsat mo nga awan ni Jayan Damelg ba? Tatang, ada ibagak kada kayo. Di yun to kumaungungtan ni Nanang inton sumangpat. Oh, anya ti ibagam, Janice. May papangkadikan nanang mo? Oon, tatang. Iti panagururay ko ti pagluganak ajip nga agawid. Nakitak ni Nanang iti kabisera. Anagga po iti may sa recruitment agency. Anya? Kadwa na ni Auntie Melba, tatang. No kasta, intuloy latan ni nanang mo tinag-apply. Nga uray saan tayo akayat nga gabrat. Damagan tayo to kankwa na dayta intong sumangpet, tatang. Talaga nga'y pilit na tikayat na. Uray na pintas ti gandat na. Taisot imbaga na kanyak idi kinasarita. Saan ko akayat nga umadayo iti din na tayo ni Nanang. Janice, anak. Uray sa anak ko na makaturpos. Nulakit dita saan nga umadayo ni Nanang. Ay, Mabutang ang tatang. Amangan no saan ton nga agsubli ni Nanang iti din na tayo. nasaya at tadimtang kan, Linda. Apay akas tati panangkitam kanyak. Inururay mo ka diti sa sangpet ko, tada ibagam. Sa dino at talaga tinaggapwan. Itimpakadakkan ka itay. Itay umalati wa kadamari melba. Wen, mabalin nagpaiso dayta. Ngem adda na pananyo kan malba. Ay, awan. Asino dag ko na nga tanapanan mi? Nagsarsarita kami laeng, iti balayda. Saan kayo nga agulbot, Nanang? Nakita kayo kini Auntie Melba ijay kabisera. Anagga po kayo iti may sa recruitment agency. Anya? Ita, sungbatam ti saludsodak ken ka, Linda. Intuloy mo ka di tinag-apply iji abroad, ha? Ah? Sumungbat ka! Nikot, apay adin ka agad nakastangay? Sungbatay niyo ti damdamagan ni Tata. Wang! Wang! Ituloy ko, da kami kin melba. Kunak tupay kat. Apay nga intuloy mo! Idin to tasanta ka lang arudan apalubusan mo madayo! Gaputa kayat ko nga glupos ti panagbiag tayo. Kayat ko makaturpos ka ti panagadal mo, Janice. Ngem di ka di mailiw amang panaw kada kami kasta, ha? Usak! Ibturak ti sakit ti mayadayo kada kayo. Tapno rumang ay meten ti biag tayo. Sandak ka di amaawata. Ay,
Di ka di umay uminom di arak ti redantam nga imay dito'y balay. Sika, Bek. Wen tatang. Tanasakit una tinakam ko iti asawag. Gapo iti panangipapilit na iti kayat na. Ay, pabos uyam no kayat na ti agaprod. Ngam, asino pa nga ron ti kadwak amang kita kadag iti anak mi. No umadayo tatang. Dadakil damutan. Baron ni Aldrin. Kan balasang matan ni Janice. Ada pa yung trabaho na. Uray pa'y tatang. Di pan nakailam. Wano ili mula ang ti amok. Adi mo pang palubusan iti asawang Bek. Ngamustaw ni Linda. Apara kada kayo matla amin. Apa nagsakripisyo na nga umadayaw. Anusan mitirigat tatang. Ti masakbayan dagiti anak yaw ti pampanudutan na. Nang runa ken Janice. Nay, saan pa'y anak katurpaus? Iswa palubusam ken suportaram di asawam. Na, ay saus. Ay, Kasla madudog tiritnak. At asawak ti agsakripisyo nga umadayo. adakin ka no si Kati Agabrod. Ngam no siya ti umadayo, ang mga no ad-adan nga agrigat ti pamilyak. Anya, Diyak kayat ti agabrod tatang. Kayat ko lang ti agtalon kan agkalap ngam ti umadayo. kas itinakunak palubusam. Saan mo't asik at mangibabaon kan kuana? Dumarigatan man ijay, awanin basol mo. Saan amasidir ti konsensyam? Anya nga rod ti aramidan tama no. Kasarita ta ni nanang. Barang no malukoy tading. Anyamat nga may ni nanak. No anya la ti mapampanunod na. Ay, un nga rod. Uray kaskasano. Kat maibirbirukan mat ni tatang tigastusok iti panagadal ko. Saan lakit di amatadaal dagiti pagay na. Kun naggagat pa yung agkalap. Isumat. Ay, sige ading. Kasautaan na sayaat ni nana. Apay ngamin nga ipilit yung lapta ti kayat yung nanang. E din to ta di kam lang arudon kayat nga agabrod kayo. Da kayo ti pampanunutek. Iso ang nalagip ko. Napanunot ko mati umatayo. Nang runakan ka, Janice. Adu pa'y ti gastuso may ti panagadal mo. Apay, saan kayo maasyang ti amayo? Nakasauna yung tirigat na. Adan pagtrabahwak nanang. Iso saan to yung atamat nga agbisin? Kaya't ko arumang ay matbasit ti panagbiag tayo. Iso kalubusan da ka makigasang gasa ti adayo. Ay, awan ti mabalin mi. No day ti kayat yung nanang. Para kada tayo amin daytoy. Iso asan da ko mamatalapdan? Mailiw kaming tulakit din nanang. Italaan nga umadayo kayo iti dan namin. Ay, nga kadeta iliw-iliwan aya. Saan na napatagday ta? Ang mo siya. Kasta nga ti marignak to sigurado. Nadaakon iti adayo. Ang mag-inanos tayo Ay, awan ading. Saan ta malapdan ni nanang? Anya nga rod mano. Saan na tayo sa napatpat ganin na? Saan nga nakasta ti sawang, Janice? Saan kayo ang makawawan? Anayin pusok, anay, nasam na utlaunay. Oh, Naparto ka ba si Mangbat? Nyagapan na among Linda. Si katiga puna nagbartekak. saan mo lata amaklon di pa nagabrod ko? Kapot ajak kayat nga umadayo ka.
Ayatan ka unay, bakit? Isu, adi mo ka man patuluhin ti agabroad. Day talat pampanunutom nga minkat. Palubusan na ko ma. Uri ka, doa atawan lang mat, kontrata. Kasano nga raw dan, no maganhasam to ti agtrabaho? Ha? Iti papanam. Kat irinyom ti kontrata. Di pa kat nakabaybayagan na saan tangag na ka nagkita. Day taladin na din na ti amom. Kaya't mo manin ti agpotot. Iso nga raw, dajak kayat nga umadayo ka, Linda, bakit? Bakit ako, nanya? Agsikog ka pa'y. Ubing ka pa'y, mat. Day tala pag nagsikog-sikog. Mabuti nga kung nagsikog pay. Nasurugan ako rin, tak. Kung- Ipatay kong tupay kat nga tan, o ganakak pay. Kung kunamlang dayta. Adun to pa'y di tati bakbakat gamit isika nga magsikog damit. O, iso ang mabalin ka pala. Day tala ka da iti panunot mo. Di mo kahit nga gabrudak, ta sikogan na kasta. Anya nga katula ka sa umo na ya. Ito nga rod ti kayat ko. Naimbag man, ta nakaalado kayo apaw. Ay na, talaga anay kayo na balasang kinbaraw. Lolo? Lolo, ada parikot mi. Kada kayo langan ti maudi anam nama mi. Ay, anya dayta. Kwarta? Ay, ada pa'y matkit ti basit anabati iti pinsun kaw. Saan akwarta, Lolo? Uwan, Lolo. Sa baling atulong ti masapol mi. Ay, ket, anya nga raw. Da kayo kumati makisarita ken nanang. Adinan patuloyan ti umadayo, amanggad, Lolo. Ay, nasa ukanya ko ni tatang Yudayta. Limtim ako nakapawk. Palugodan niyo ti inayaw. Ha? Isaw ti agragot nga umadayaw. Ngam, agpaay kada kayo dayta. Nangrunakin ka dyan, Ace. Amok, amabayag ka pa'y amakaturpaws. Ket masan kayo kuma iti amayaw. Lolo? Padag ko na ket madairan nyo ti iliw yu kenkwana. Ken baawatak. Nga italaeng nga umadayaw ti inayaw iti dinayaw. Pudno dayta, Lolo. At damat ng trabaho. Uray kaskasano, makatulong akmatan. Ay, apawk. Nanakim kayon. Ket maawatan nyo siguro ba ti imbagak? Tadinaw ti ayan jay asawam, Linda. Maturugan tatang. Binartat yung ngamin. Ay, nagbidot ka. Dinilaw ko. Imbagan asikatiga po na. Gapo ta kaluksaw naklaon na yan. Gapo iti plano ka pa nag-abroad. Pinagbaga akmet apalubusan na ka nga agabroad. Ngam kaslamat ubing abasait ama iliw kanaw. Gapo tayo ayatin na kano tatang. Di talang tiga po na. Di nakayat nga madayoak. Malala. Baring no maamiris ng tumutlaang. Para iti masakbayan dagiti anak yaw. Ti adayaw. Nang runakin dyan adi ba'y nakaturpos iti kurso na. Iso ti kanayin kung may bagbagakan ko na day tatang. Ngantay ko na yun kasla ubing, yan hakyo. Saan na makauawat? Malala. Bayam. Ta padasak abagbagaan tumanay. Sige man tatang. Dila iliw na ti bagbagana. Nalpasan na ti papeles ko. Naipatulod pa yan iti agbalin nga employer ko. Ay kasta ka day. Wan tatang. Nung sumangpad yung working visa, kan plane ticket ko, ag-flight akon. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga
Ag-subscribe ka anta mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Awaning mabalin tayo, Manong. Saan tayo namalapdan ni Nanang? Kinasarita pa yan ni Lolo. Nang nagmumuti ko, Nana. Ay, anya nga rod ngay. Isu Numaminsan, Manong. Adamat punto ni Nanang. Marigrigatan ni Tatang. Kung saan adakos, natulungan ni Nanang. makatulong ako mamat kat. Awan pa'y mat asawak. Awan pa'y biyagak. Isu makatulong ak iti panagadal mo. Ngam husto timbaga ni Nanang, iti naminsan anak sarsarita kami. Saan mo ka nga obligasyon akabsat ko timang paadal kanya. Tano adanas kan nga isa ganaam, kiti agbalin to a pamilyam. Ading, Uri kaskasano, adamot pride ni Nanang sa bagay Isu tangay adalitan. Nang runak at mauray laangan ti working visa, kan plane ticket na. Agpalaitan. Tatang, nakaidasar ni Nanangan, intay manganan. Saan ako namang malam? Anya? Kat ko na ni Nanang, asaan kayo anangal daw? So di kay manin mang malam? Saan ka mabisin? Kanibaon mo tuman dito ni Aldrin. Tadaman ibagat kan kwa na. Si Mangon iti komedor, Tatang. Di manong mo, ayan na. At ako mapangibaunak kan kwa na biit. Pangibaunan nyo kan kwa na aya, Tatang. Agpagatangak man iti arak. Anya? Uminom kayo manan? Nasaysaya at itati arak nga ipaunag ko ng taraon. Tatang, awatin nyo kumanti pa nag-abroad ni Nanang. Nang runa kat kailangan ticket na kanuti orayan na. Natangkan ti pakinakam ni Nanang yung nga umadayo. Idi kat nagkadkadak nga umadayo ni Nanang. Ngam ka puta agpilit lata. Isuan, napanunot makinimanong. Asuportaran milaangan ti kayat na nga agabron. Dahil dati pang pilawak kada kayong agkabsat. Taad-ad da pinatangkan nyo ti pakinakam na. Gapu iti anugot yung nga umadayo. Awan ti mabalan tayo, Tatang. Tanalpasan anak apply. So nga awaten kan suportaran tayo kuman ti desisyon ni Nanang. Arak manen ti sangsangwam. Maliwayam payapasayakan wenno padano man dagiti pagay mau. Saamat nga ta matikag tatan. Ay nabik. Awanen mabalin mo, taal daw langan ti mauray. Agplaitan jay asawam. Kaya nga rod tatan. Kaya't namat nga ro, ti makatulong ken ka. Isu apalugodam. Kanya pa nga rod. Ngamjak may liwiliwag ti sakit tinakam ko. Ay, kung kabailan dagiti anak mo nga ibturan ti iliw da. Saan mo kit din nakabailan? Isadeng mo daytan panaginom mo iti arak. Tawan maitulong dayta. Tatan. Dadailan na laeng ti salunat mo. Hello, Melba. Nakaawag ka man? Ay, good news, Mare. Oh? At tanti plane ticket ta. Atak, ito dito yung agency. Ay ha? Nagsayatan? O di, ag-flight tanto nga rodan. Awan, at ang schedule ti flight ta. So, arog yaman ngayon pakit at kiti alam abado. Tapos saan ka maapura? Sige, Mare. Inakto gumatangan iti maletak. Sige nga, Rod. Gastapay. Bye. Bye! Kamawad siya na. Ag-flight kalimat langan ka ni Mare Melba. Vic! Oh, apay, anya ti bagang takas taon iti daras mo nga masidag ka na. Adda ti plane ticket mi kini Melba. Ag-flight kami no may anawas. Anya? Bumadayo ka? Katuan! Si Kanton ti makamo kadagiti anak ta. Linda. Kaslaman na dingitan ak. Saan mo pagladingitan day ta? Agian na
Alas tayo. Linda bakat. Hmm. Agan nagkanto kuma iti papanam. Di mo baybayan ti bagim. Wan, di nakadi pa kadanagan. Kan oray si ka. Isardeng mo matanti ka na panagin inom mo iti arak. Tawan maitid na anasaya at iti bagim. Dadaalan na lang ti salon at mo. Ay, babit laang. Umaya kon. Agyaman nagtanadahanon kayo matlaang tatang. Baik. Ada ka di ibagam ta nakaumay ka. Wanaw, umay ka kadimanan agbartag. Saan tatang? Nangarod ti gagaram. Umayak ko maumutang iti kwartayo. Pag-flight ko tiyan manugang yun itong lawas na. Ladan pa yung ticket na tatang. Anya? Ay, ay mapantaon. Ay, nagsaya at ano kasta. Taguray ka. Ay, anong nga rin ti umay mo utangan na kwarta? Kaya't ko akabaro amin ti kawas ti asawa kang itugot na ijabrod tatang. Iso ti pangigatayan na ti utangag kada kayo kwarta. Ha? ay, kat mayat Ay, manong nga rin ti utangam. Mabalin siguro ti 8,000 tatang. Ay, anayo kun adismail. 8,000 tulatan itad mo, into nagbayad ka. Tatulong kumutan iti asawam, jay 2,000. Ay, Kaya manak tatang. Nakasaysaya at kayo unay kada kami. ay, kan ikararagyo. Anasaya at kumalaeng ti pagtungpalan ti asawam ijay. Wen tatang. At daditan, Bek. Iso nga awatin yon. Nga agin na dayo kayo. O, Aldrin, apay may kulkulan ka. Ay, gaputa. Kasla madimit ang tirik na kiti panakam mo. Ngayon ton lawas nan ti panag-flight yun, nanay. Anak, saan kay ko mga agliday iti adayok? No agbarbartek ti amayo no awanak ton iti din nayo. Di kay bumdeng amang palagip kan kwa na. Dahitang harot ti pagdanagak itananang. Tamang ano, tintulatan arak ti sangsangun na ton awan kayo. Tawan kat manaknakam na ti amayo ano kasta. Ay, imbagak meten. Sa imbagak meten kinapong abagbagaan na ti amayo. Amang ano maisungsong la ka na yun iti inom. Saan ada kami ti pampanunutan nyo? Nadakay ton ijay nanang. Ken anadan nyo kumatibagiyo. Tamang ano agsakit kayo. Didak pa kadanagan. Sana pali, adaman niya anti Melba katwak. Ay, wan nanang. Ngam, maikawa kami tulakit di itikawan nyo. Ay, anak, Ngam, kasi ti kunayo. Agiin nanos tayo. anya da kita insakpot mo. Kita ang manuan niya dagit ha. Parang magustom amin. Anya da kita aya. Di mata nga kadagit itugot mo. Ni, Saan ka nga inayaban ang nagpili? Taamangan mo di mo kayat nga ikatangan ka. Iso ang nagnaknakamaklat na naging matang kadagit tinamnama akayat mo abado. agyaman na ka. Anya. Kayat mo lang dagit ha? Awan, naglaing ka na nagpili, di may bagay kanyak. Ang maguri ka. Nangalaan may tinggatang mo kadang ito eh. Mo tangak kang tatang. Ano niya? 8,000 timbagak. Ngam 10,000 tintad na. Tatulong na kanumatin kan ka 2,000. Talaga nasayat ni tatang. Ala, sana bali. Agsubadak to kan kwa na hinton adda ako na di abroad. Saan mo kailangan nga panunutan dahi ta bakit? Tinapatag, nasaya at ipagtungpalam ijay. Kat nasaya at dagiti agbalin nga amom. Wen, dayta ti kapatgan. Idaw-dawat tayo asa anak ko mamaipada kadagiti nagbaling nga OFW ana uyong ti amo da. Numarigatan ka, di agawid ka laingan. Ay, san mat siguro? Di ba kat sayang ang tinagastos ko ang nag-apply no agawid ak matla adagos. Kanya nga rod nga iti mabalin. Wen, nairwa makiti nadagsan na trabaho. Iso ka ba alaklakit di?
Nay, payakas ta tila ngayon nga agkabsat. Agpamanila ni nanang inton rabi, lolo. Dua taon na saan miya makita ni nanang, lolo. Kasta nga rod, lolo. Ay na, anya lakit tindag ito'y apok aya. Nadaras laing ti panagtulid ti aldaw. Ay, di la mabinadaw, ngaglabas ti aldaw. Lolo, Kin may sa, naduras itan ti siyensya, ti teknolohiya. Pudnumat kit di, lolo. Addan cellphone. Kan mabalinan ang makita ti kasarita mi ti bangir nga ungto. Ay, iso nga raod. Iso adi kay tunay maikawa, iti kadan ni nanang yaw, iti sabali apagilyan. Uno, adayaw, alugar. Ay, may isa kamat asanuaw, beg. Kas kamat la nagminatayan. Tatang, agpamanilang ni Linda inton rabi. Kasmat la sa anin nga agsubri kay asawam iti dayta alangam. Itala amaya dayon ni Linda kada kami ti mabayag, tatang. Ken mapangpa iti balasyo taaw. Naimbag kumala, no Manila, no Pilipinas lang ti papanan. Ay, anya nga raod. Awatem laengen nga agiin na dayo kayo. Wala na, tatang. Anya pa'y nga rod. here we are, friend. Adatan iti Singapore Airport. Wow, nagpintasan, Melba. Uwan, kan may isa kadagiti kadalusan apagilian kan airport daytoy. Kasta ka di? Akat anya itan. Orayan pati mangsukon kadata. Kasta ka di. Awan rumbang apagdanagam. Taag kayam ti amom kan ti amo. Kasta? Isumat ti bagaday di opisina ti agency. Okay. Nasayat nga ron no kasta. Saan ta maikawa? Day talaeng. Tasabali a building kayan ti kondo ti amo, kan ti amo. Ay, kat nasaya at nga rod ano kasta bakit? Nakasangpat kayo dito anak piya. Juan, Ayan yung nga rodan. adda kami pa lang dito airport. Urayan mi ti mangsukon kada kami, kan ni Marimel ba? No kasta, adda kayo pala dita? Kung naklano nakadaanon kayo ni ti balay ti amo yo. Saan pa'y Ngam umay ka nun. O sige, kasta bye. Bye. Bye, bakit? Ay, pagyaman nak. Nakagtanda ijay nga awan da ka sa napagtanda. Nasayaat nga ron no kasta tatang. Bueno, anak. Kat kasla pagdaritmat. Abdan iti balasi yung tao ni nanang yo. Uwan nga ron tatang. Kat itilaangin video ko ti pagkikitaan tayo. Bueno nga rod. Mabayag adi makasangpat ni nanang. Dua atawan. Bueno nga rod, Janice. Kumakat makasangpat to na graduation mi palubos ti apo. Ay kat depende ano saya atam ti panagadal mo. Kat makaturpos kan iti day tapanawen. Uwan tatang. Promise. Ikarigata. Rombeng lang, Janice. Tapno saan mat amasayang ti bannog kan sakripisyo ti inayo. Balo kaya, Australiano ti amo. Doha ti anak na. Nakubid ka no ti asawa na. Ay, saan pa'y matnisutila kayo unay? Nasrukla ko rin tana. Barito kan balasitang matang dagiti anak na. Ay, all around ti trabaho dito eh. Adaw mawag. Ni Marimel ba? Oh, hello Marimel ba? Hello, Mare. Kumusta ka ditan? Okay, Mat. Nasaya ti trabaho. Kanyag may saak kita dito eh. Kasta ka di? Wan,
Simrek ti amo kiti opisina na. Kan adamat iti pagadalan ti duang anak da. O anya, magustuhan mo't laing ditoy. Wan, panagkunak, awan parikot ko kadagiti amok. Nasingpot mo dagiti anak ni boss. Nagasat ka nga rod Ay, agsarag tantulaan no day of that. Mapantay iti ayuyang dagiti OFW ditoy. Sige, bye. Bye. Bye, Mare. Ay, sapay ko ma. Tanasaya ata ka na yun ti amok. Tapno makapagbayagak litwal kan awan ti agbali na parikot ko. Awan mo siguro ti parikot iti sweldo. Kan, anya di ko nana? Addan to ka no year-end bonus ko. Basta nagagatak kan nasingpetak. Ngam, apay akas chatting adlaw ko ti amok. Iti daw mo pan nakakita na kanyak. Kinita na kiti pangato pa baba. Kas lamang rukrukod. Anya nga tati kayat sa wunday dyan. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Day, kapampanaw laang ni Linda ngam anak adako sa anti sinangom. Gaputakas lamarba ti barokong ko. Hindi nagpakada-kada kami, tatang. Ay, mailiw-liwag mong tumot laang. Dan saan nga arak ti solusyon iti iliw mo iti asawam? Nasaysaya at kain ka asikaswan dagiti trabaho iti talo niyo. Kaslasan ko ang mayulo ti agtrabaho, tatang. Ay kat, napanan nga ron ni Aldred. Isu tinapan nang kita kadagiti dinguan mi, tatang. Ay nabe, mabaybay ampayan dagiti tarakanyaw. Gapulaang iti yadayot ti asawam. Anya dayta? Kasladyak mailiw-liwag, tatang. Ay saus. Nobak nang kami kuma. Saan kuma na panunot ni Linda ti agabrod? Napartaklaan nga aglabas ti dua atawan. Iso nga, isardeng mo aginom. Umagawa ka kitday. Tapno masinsumot ti biyagyaw. Hello, Melba. Nakaawag ka man. Kaputa kayat ko amaamuan, no kasano mo titrato kan kadagiti among friend. Nasaya at da kanyak nang rona ti amok alalaki. Gwapo si ka. Anya? Ay, manuda nga serbiam. Balo ti amok alalaki. Dua ti anak na. Sa ti senior citizen, nga ina ti amok alalaki. Upad da amin. Paspasit kayam ti serbiam ngam siyak. Mano ka di man ti amom? Innam da. Dagiti agasawa nga amok. Dua ti anak da, kan dagiti naganak ti amok ka babae. Ore ano nasaya at damat kan ka? Nasaya at damat. Ala, sapay ko mga rod ta saan nga agbaloy ti kinasaya at dagiti amo ta. Dahil tamot ti daw-dawat ko, friend. O sige, tani maturog akon. Masapa ang agriing inton bigat. Baliwan ng tumanan, sarita. Bye. Hello, bakit? Kumusta kan? Gastoy, nasaya at matlata, kaas ti apo. Kat ti amom. Nasaya at tinutungpungan nga amo. Ugpat na lang, selbiyak. No, nagsaya atin no kasta. Wan, iso di nakpampanunutan. Kan, di ka unay agbarbartag dita. Wen, saanen? Manmanon nga uminuma kiti arak. Idilangan ka pampanaw mo ti panaginom ko iti nalaos. Naglagipam, at tinalaos apa naginom iti arak at mangtad iti sakit. Wen, saan ka madanhagan? Kat, kumusta nga rin dagiti anak tan? Kasi ti apo, kat nasaya at dalat tamat Kat, kumusta? Masansan ka di ba't lang iti papa ni Aldrin iti taaw? Sigay?
Uwan bakit? Kasi di kalman, aduman ang tinakalapan na. Nasayaan. Nalaing nagkalap ni Aldrin. Libre ti si Dayo. Awan na. Kanila ako may matidad duma. Napyala para gastos mi. Ni nga ron, Janice, kumusta mo't? Masansan nga overtime iti panag-duty na. Ngamin, madamat internship na. Kas nurse iti hospital. Kitaan naman lang nga ati salon at na. Uwan, awan parikot bakit? Ngala, agan-anad kayo lang dita. Para makaipatuludak to niton lawas na iti allowance yo. O sige, bye. Bye. Ay, naimbaglangan tadda cellphone. Oray kaskas ano. Maup-up ti iliw mi iti tunggal maysa. Tatang, imawag kanyak di manugang yo. Yan nga ron ti kunana. Dahil jay, nasayaat ka numat dagiti amo na. Ay, ay nagsaya at nukas na. Kunana pa'y abarang no makaipatulog to kanong nulawas na ti allowance mi. Bakit di dakkel ita ka badangam di asawam. Well, tatang, angam adalat tamat adagiti gundaway ka iloy ko ti asawak. Ay kat siyempre gapo ta asawam. Agam ano sam at iliw mo kinkwana. Ta para iti pagsayaatan yung matlaeng ti panagsakripisyo na nga imadayaw. Apay nga takas ka, sa palit di pa nagkikita kanyak ti amo kalalaki. Nagpapuwan. Madala nga na. Awan nga plano na ang mga asawa manan. Iti pa nakabalo na. Sa bagay. Mabalin pa ang mga asawa. Saan pa'y mag-isot lakay? Sigurado makaputot pa'y mag. Nada pa'y panggak na. Kanya nga tamad a klase ti babae ti kayat ng asawahan. Imposible matakas kanya kadaan asawa nakatulong ak laang pa'y. Di lang mapampanungot ko. Tuloy ko man lang ti trabaho. Ang mga noong tanakpay ti amo. Sapay sa bali ti panagkikita na kanya. Kumusta kan, friend? Ay na, mayat man ti panagranata dito parke. Gaputa day off ko mat ita. Iso nga mayak mat ang relax Kumusta amat nga raw dagiti amaw? Ay, saan mo't ang nagbaliw ti kinasaya at da kanyak? Ay, mayat Oray siya, nasaya at latta kanyak dagiti amo. Nukas kasano, ang mga nooman nugutak na ibagada nga irinyok ti kontrata. Anya? Di, saan ka nga bakasyon di Pilipinas? Kalpasan ti do atawan na kontrata. Uwan mare, mapiit lang ti upat atawan a panagyan ko dito'y nukas pangariga. Hello, Linda bakit? Apay ngay mawag ka? Gapo, tanay patulog ko ti muna asweldok. Kaalaan ni remittance. Kita ang ti cellphone mo, ti control number na. Agyaman ak bakit? Mano nga ron tim patulod mo? 20,000. Nay, nagdakkelin. Ibating ti daduma. Tanda mo din inutog abayadan nga utang ko kini Melba. Sige nga Rod. Oray, tagkit kita kayo mat kinimel ba dita? Inutam na tanabayadan tinaalam ken ko ana kwarta ginastos mo ang nag-abroad. Wan. O sige nga Rodan, kastan, bye. Bye, bakit? Ay, gusto ba't kat din ni tatang? Dakkel ti may tulong ni Linda. Bayat ti kaadda na ijay. Sa anak una yan nga agparikot no kasapulan ni Janice ti kwarta. How are you, Linda? Kumusta kan? Nasaya at matlata, sir. Saan ka kadiya marigatan iti trabahom ditoy? Saan mat, sir? Oh, nasaya at ngarod no kasta. Adda ka di ba gayo, sir? Mano ka din titawan mo? Nasaro ka 40 years old, sir. Oh,
Kasta ka di. Angam langam ti agtawan iti nasurok laeng at 30. Saan mat, sir? Pudno ti imbagak. Mano ti anak mo ako nam? Lalaki kan babae. Oh, I see. Amom kadi asipod nabalo ak 3 years ago. Pulos asa anak kun anagasem iti babae. Kasta ka di, sir? Hmm. Ubing kayo pa mat, sir. Manong matitawan yon? Nasurok lang nga 40. Ras makita ba't teenager pala ang dagiti tuwang anak mi ti day di Margareta. Anya matim patay da di asawa yo, sir. Natay iti COVID. May isang amin a nurse. Kat awan ka din ti plano yung mga asawa manan, sir. Idi, gamita awanan. Angem among kadi, akasla natignay manan teriknak. Bilang mga asawa akmanan, Linda, kaskan ka ti kayat ko. Anya? Oh, Janice, Adrin, adan kwartata yung anak ko. Nagipatulungan ni nanang yo. Ha? Agpay sutatan? Manating patulod na. 20,000 pesos. Nagdakkelan. Impatulod ng samat amin ang tisweldo na. Saan? Tanang iba iti pagbayad na ken Antiyo Amelba. Ay, mayat tatang. Tain inutan na abaydan ti ginastos na anag-abroad. Wen anak. Anya nga ruti, pangigatangan tayo iti kwarta, tatang. Ti 10,000 katigatan ko iti abono. Kat tinabati a 10,000, para gasto tayo matahanak ko. Makita yo, tata. Di mayat na nag-abroad ni nanang. Dakkel apakalag-anan tayo ti sweldo ni nanang. Ay, sana sumina iti panunot ko tinaibag ka ni Mr. Anderson kanyak. Dakkel ti kay papanan tinaibag ka na. Ang gusto kanyak ti amo. Namamanga nun ay turunglaan kanyak ti imatang na. Gapo iti pan nakalaglagit na iti asawa na. Tasa na may libak, ubing pa'y mo. Nasurok lang ang patapulo na. Mabalin na pa iti mga asawa no kayat na. Ne, mare. Apay asiriring ka pa'y lagit ha. Saan na karda makaturog? Ada ka di parikot mo? Saan nga maibilang ang parikot na ito eh? Saan lang amin asumina iti panunot ko? Di, anya? Di amok, ni Mr. Anderson. Nga pa'y. Anya ti parikot mo kan kwa na? At ang amin na ibaga na kanya, kat maawatak ti kayat na asawan. Anya nga min, ti imbaga na ah. Kayat na kano pa iti mga asawa, no kas kanyak ti asawaan na. Anya? Wan, Ay sus, kita ah. Laglagi pa ti pamilya mi di Pilipinas. wan, di kagdanag. Ngam no bilang, maliklikak nga ta ni Mr. Anderson? Anya? Saan nga ang ganag ni Linda? Ay, namangan no mailawan. Nanabali ti amo na, tabalo. Nga misungay. At na pamilya na a pinanawan na iti Pilipinas. Saan arumbang at tutupan na ni Mr. Anderson? Ay, awisag ngagkita kami intunde o me. Kasaritak ana imbag. Hello, Linda. Nakaawag ka man? Maburiburan na ka talaga, friend. Ha? Nga niya ti pakaburi-burang. Ti amok. Nagadutititid na kanya kamakbakan. Kun, binunusan nakpayan iti naudi pa nagsweldo. Anya? Ay, mayat man.
Ngam ti pakaburbur siya, kat ti masansan a panangkit kita na kanya. May salaang ti kayat asawan day ta. Nang runa kat kunam akayat na ti mga sawa manen no kaskan ka. Day nga rod, kat madandanaganag. Inton day opta. Agkita taman iti parke. Kayat ka makasarita na sayaan. O sige, tani, makakariribok mo tayo ito eh. Umuna-unay, friend. Panunutom ti pamilyam nga day Pilipinas. Wan, Sige. Agsarita tanto a husto no day opta. Bye. Kumusta kayo matan, apaw? Nasayaat kami mat, lolo. Da kayo? Awan parikot kanyak. Nasaya at aklata. Awen gayam, lolo. Atoy. Ada regalok ka ta kayo. Nay, anya na ito yaw awat mo kanyak, tiyanais. Bado yo, lolo. Tapno ada usarin nyo, inton inkay makimisa. Anya. Ay sus, anyan. Nagdungotoy apo ko kaon. Unmat lolo. Ngamin kat nagimbag kayo kada kami. Apay, nagpawit ka di manan ni nanang yaw. Idi na panalawas, lolo. Alakit, nasaya at nukasta. Ang ti maibalakad ko kada kayo. Agimpad kayo. Sana nga po tadakkel ti may papawit ti nanang yaw kat komporme latitan digat katangan yaw. Wan, lolo. Dagiti laang importante ken priority tigat katangan mi. Nasaya at nga raw. Ken agornong kayo para iti masakbayan. Saan tayo laang amaw? Noan niya dagiti dumteng aditay namnamaan. Apakasapulan iti kwarta. Aldrin, anak. Oh, apay tatang. Anya ti ibagayo. Tatas taon na iti partak yung ay masidag kanyat. Nagpatulod manan ni nanang yu iti kwarta, anak. Anya? Kat, no idi lang lawas na nagpatulod. Nagpatulod manan tatang? Wen anak, kanayon nga da sideline ni nanang iyo. Iso ka kanayon ti panagpawit na. Nagsayat kit din ta naka-abroad ni nanang. Wen anak ko, ngam saan tayo agaston itati impatulod na. Ibangko tayo, tapno at damat makuna nga ornong ni nanang iyo. Wan tatang. No anya la dagiti priority a kasapulan tayo. Isulaang ti paggastusan tayo. Wen, salwadan tayo ti pagrigregatan ni nanang iyo ija adayo. Manong, napanangitata. Apay nga awan dito'y balay. Dapay la iti bangko. Anya? Napanijay bangko? Apay manong? Nagpatulod manan ni nanang iti kwarta. Kat iso dya yung bangko ni tatang. Tapno adamat ka no makuna nga ornong ni nanang. Nagsaya atin day taan na panunot ni tatang, manong? Wanading ko. Tamo na atunggal sinti mo nga ipatulod ni nanang. Kat bunga tilingat. Kan panagtrabaho na iti abroad. Nabayagan nga arapaat ni nanang. Nga aglupos kumamat ng tibiyag tayo, manong. Kat mangrugrugin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Unay mat abayagan ni Linda. Itayak pa'y amang ururay kan guana. Awan matlangan. Yes, Mr. Anderson. Ni Linda. Isunday jay. Agam, apay ang kadwa na ti amo na. Si Mina kan guana. Kat napanagtugaw ang nagsigarilyo iti pagtugtugawan. Ren, nabayag ka ka din, mga oray? Adda may sa nga oras, friend. Ti amo kat saan kan nga umay? Angam, aguray ka.
Apay akaduam ti boss mo. Kuha ngamin. Kaya't nakanumat ti agaliwaksay. Iso nga, dayta, imay ditoy, si Moro. Oh, kasta gayam. Nalaing gayam nga sigarilyo. Wen, agsada nga agsigarilyo, no, mangan kan maturo. Apay, di na nga taam mo? Ama kapadakas ti salon at pinalabas apa nagsigarilyo? Amo na, imposible asaan. Ay, umababalakit di tibiyag na. Isunsapay akas lakayanan ti langana. Aniya? Si Kamat, di na ipagbagam. Or, mano ayat ti sweldo ni Linda. Dako na mapatarimaan nyo ti balayaw. 25,000 kano ti sweldo na iti kada bulan, tatang. Anya? Hindi. Kat adun samot ti may patpatulod na. Ngam ti imbaga na asweldo na. Kung tatang, ado kano ti sideline na ngamin. Ala, sapay ko ma. Takas tabarok. Nay, mas lagwa-dwa kayo iti asawa. Maburbor siya anak laeng. Gapo ti kinabuslon na may patpatulod di asawam. Idin tutasan mat unay adakkel ti sweldo na. Itayak pa'y anak kasangpot ito'y balay dagiti amok. Hanggang saan amay waksi? Iti panunot ko tinadlaw ko kadalinda kan Mr. Anderson. Nakaas-asid ang titunggal may sa kadakwada. Gan, hindi mangan kami. Ay, ang tansakit sa bali akayat asawon day jay Ang, adakin kuanan Nalpas ko magtan abinalakada. No agaramit iti saan nga umno. Ay, basol na. Nilinda ti umawawag. Apay nga ta. Hello, friend. Friend. Adagan jak nibagakan ka. Anya day ta? Agbakasyon kami kada Mr. Anderson di Australia. Kasta ka di? Yum ne. Wan. Kat tila may isang anak na babae ti kadwami. Oh, Agbati ti lalaki, anak na. Akadwa ti lola na. imbag man, tasi ka ti ikuyog na. Mas tawak nga road friend. Tapno, makita ka naman ti lugar da. Kasta? Ay na, nagswerte ka. Makadaanon ka ijay. Wan nga road friend. Kasano ka bayag yu ijay? Saan ko nga mo kin ni Mr. Anderson? Kat, amo da ijay Pilipinas na ita. Kita ito no, mayawag kumatlaan kin ni Vic kung saan. Anya? Gwen friend, panunutag pa yung rumba nga yawag ko kin ni Vic na ito yun no saan. Anya? O sige ha, sika lang ti pangibagbagak iti da ito Kaputa na singad ka kanyag. O sige friend, bye! Bye! Hello, Lakay. Wan, isungay mawagak. Takagap ka po kiti remittance center. Wan, nalipatuludak manan iti kwartayo. Diyan patulod ko, para allowance yo, kan siyempre. Para iti pan nakaituloy, iti matartarimaan na balay tayo. Buwan nga rod.
Wan, day tati pinampanunot ko. Intun umaya pa nagtutudo, saan to nagtagtag na balay tayo? Siyempre, mapatarimaan tayon. Mapanunot mo mat nga taitan. Nagpilpili tak nag-abroad. Di nakpalubusan idi. Sankit din. O, nya nga ita. Di nagdakalagin awa tayo. Na mapatarimaan tabalay tayo. Sakbay nga for godak. Ay, damdamagam numanotin patulod ko? Dakal mo't basit lakay. 50,000 pesos laang mat. Ay, dakal unay day ta agatadkan kan. San pa yung umunay day ta ang bayam, agpatuludak tumanan. Un ka di. Ay, un kayam, aday bagak. Agbakasyon ti bus ko, kan ti anak na abalasitang, katsyak ti ikuyog da. Agbakasyon kami, di Australia. Un. Ayun, gundaway kumatun nga agtor. Makita ko ti Australia. Di ka di matanagan. Akan anadak mat, para kada kayo. O sige nga Rodan. Mapanwerwaran, diyan patulod ko, Wan? Okay. Ay, uri mat na kayo dita, gananad kayo. O sige, babayan. Bye-bye. Ay. Nagpatuludak man na niti kwarta. Dakil agad at una yan kinivik tayo tiyahingam. Agpaiso. Nakaipatuludak man iti manong agad tati dya Pilipinas. Yung rumbang ka ti tayo nga aramidag. Kasano nga ta? Manyan to nga ta ti mapasamag. Ay, saan na bali? Saan ko pa ya panunutin da ita? Manong Aldrin, apay maimay-mayang ka. Kaputa, maburbor tiyanak nanang ading ko. Ha? Kanya ti, pakaburbur tiyam kan kwa na. Nagdakkel man ang patulod na pang patarimaan kanupay iti balay tayo. Anya nga rin ti pakaburbur tiyam, Manong. Imbaga kanu ni nanang, agpatulod tumanan inton lawas na iti 50,000. Anya? Dahil ti pakaburbur tiyaak. Ano ka di talaga ti sweldo ni nanang kas katulong? Saan ko mga isot pakaburiburam, Manong? Ada ka no extra work ni Nanang. Saan ka ti mabamban no? Kanayon kadilangan nga da pag sidelinean na? Aldrin, duwatan to na mapanaggatang kadagiti materialis. Wan tatang, Maragsakan ako na yan. Kamaw dyanan na katadamot langan makita arumang ayan tibiyag tayo. anam amangan numabaybayanan ni nanang ti bagina iti abroad tatang. Gaputi sobra kinagagat na. Ay, san na mabaybayan tibagina. Tayo di na udya nag-video call kami kat nalukmag. Pimbintas pa ina ni nanang nyo. Ay nasayaat nga rod no kasta tatang. Nagkita-kiti bagana nga gabrod. Ngumitakit may ayatanak matan iti kada na yabrod. Tamang rugi nga glupos ti biyag tayo. Tatang, Gayam. Adada itay ti bus na ijay Australia. anya? Ingkuyog na kano, ta nagbakasyon da ijay iti amo na. Kasta ka di. Wen, kadwa na ti balasita nga anak ti amo na. Apay ani nanang ti kadwa ti amo na. Saan ati asawa na? Balo kano gaya man ti amo na. Anya? Nabayat iti Australia, dalinda ken Mr. Anderson
Sa balin sa talagang daytoyen Saan sa matlaangan akatulong ti trabaho ni Linda? Narigat matkit iti agatap iti sabali. At tanay baga kanyak ni tatang ko iti mawak. Pagpatpatarimaan kano dabik iti balayda. Kat naistroya kano pa iti tatang nibig kan tatang ko. Akanayon kendakkel ti ipatpatulod ni Linda kadakwada. Ken linawas pa'y. Ay, madin sa daytoyan. Sapay la kuma. Taagpitutag. Ay, apo ay, pakawanan na kami. Adakil Linda daytan, no saan ngang panunod. Ang mga nudakdakkel tungam tibagi na tibabawi na. Bilibak matken ka, Linda. Malaksin ang nabayadam aminen nga utang mo kanyang. Madama pa yun nga pagpabalay ka no? Gaputa dahil tati arapa ako. Ti rumang ay mati ka sa sadi ti biyag, friend. Mayata nagagat ka, friend. Agam adaman damagag. Nakasangpat kayo ka din manipod Australia? Juan, sa anak pa yarim-rimwar. Kunak no agnaed kayon ijay. Ta manubulan yung mat ijay. Bali talo abulan Ta bakasyon mat gayam pagiti anak na. Talubulan. Juan, Naggasat ka. Adaman damagag, friend. anya ta. Hindi nagkikita tayo ijay park. Kat nadlaw ko kasla nakas-asidid ti tumunggal may sa kada kayo iti boss mo. Ay, kwa. Kaputa, sobra ti kinasingtot na. Iso, naasidad kami, titunggal may isa. Kasta ka de, kalpasan na. Inkuyog da ka man ni Dya Australia. Agasam day ta ak kinasingpot ti amo man niya. Melba, Naggasat ka nakatumpong iti kasta nga amo, friend. Manmano ti kasta. O sige, friend. Maliwan tanto man ang salita, ha? Tani, maksutsan ti lutlutwag. Bye. Inidap na ti cellphone na. Kasla saan na akayat ti panagdamag ko may papan kadakwada iti bus na. Hello, bakat? Oo, anya. Kumusta ti panagpatrabaho yo? Hay, mayat-mat. Ay, nasayat no kasta. Aduda nga min ngagtrabaho. Nadala kiti umda sa budget, kan agtultuloy ti trabaho da. Mabitin na malpas. Sakbay tinap-nap, nalpaston. Ay, nagpintas tong arudin ti balay tayo, Wen. Numalpas ti balay tayo. Sa anak pa'y ngarot na agawid. Ah, Pa-extend ko ti kontrata. Kasta nga may tikid daw ni boss. anya. Saan ka pa'y makawid ko na? Kun isong agi inanos tayo pa'y laang. Linda, bakit? Apa yan? Ay, madinsa ti panagsaad yung minerienda kay tayo lakay. O, sige, bye. Bye. Ni, anya nga tan tinapasama kita asawa. Tatang, papayasan kayo makatan na. Ada ka ti problema? Ni nanang mo. Imawag kita, kat ba't pa nagsarsarita mi. Nagmadi ka no tirusok na kat makaduldol. Anya tigin na ni nanang ta. Pambar na ba't di minirienda na? Siguro kat madian, di pa nagsaad na. Saan yung unay apang panunutan, tatang? Maagasan day jay. Uno, nalamisan na siguro. Matana ka naklata, taadayo tayo kingkuhan na. Sigurado ang nagtumaritan, tatang. Iso adi kay unay ang dandanang. Ay, anaday ko na. Nag-extend ni Linda iti kontrata na. Uwan ka no, tatang. Tapno, malpasan di balay mi. Ay, iso Di saan nyo pa'y nga road ang mapasangpot Uwan, awan mabalin ko. Kan iso ka no matikid daw tipos na. Mala, adaka-daka kayo nga gasawa day ta. Nga mao din day ta, tatang. Pagkawidig ton.
Saan nga agsupli? Agturpos matin ni Janice. Wan ba't kit di Kan nalpas tumatan ti balay mi. O anya pa'y kumatipagsublian na ano bilang. Damat kit di rason baw. Mala. Da kayo ti agtulag iti asawam. Uwan tatang. Agsarita kami to ano saya. Marang song bata ni Linda ti awag ko. Aday ta, agriringan ti cellphone na. Hello, friend. Imawag ka man. Gaputa na bayagan na di ta nagkita, friend. Tadi ka mat umayan iti ayuyang tayo aparke. Adulat na ngamin ti trabaho. Iso nga sa anak amang kaaliwaksay. Wan ang day off mo mat ti Domingo. Anulat na ti agsang puta trabaho. Adot sang sangwag. Uray Domingo. Agi na nakamat, friend. Masapol nga agaliwaksay kamat sagpaminsan. Oh, sweetheart. Sige, friend. Ano pa ti trabaho? Bye. Inigtak ng ti cellphone na. Sino nga to tinangibagan ni Mr. Anderson ti sweetheart? Itay agsarsarita kami kinilinda. Iso nga ta. Malmalpas matlangan to'y balay tayo, tatang. Manong Aldrin. Oo nanak. Kat kasladyak mauma amang buy-buya iti kinapintas ti baro abalay tayo. Masapula sakbay apagyanan tayo. Kat pablisan tayo pa yung muna tatang. Akitwan na. So ngay nakto kasarita ti kura paruko. Tayson to ti umay mangiblis iti dayto eh. Anya nga ti handa tayo, tatang. Ay bagata ito pala ang kinanang yo Tabareng numang ipatulod iti gastusin tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Una ni Linda. Ang asaya at ti amo na, kandag iti amin akabalay da, iti daytoy abalay pagpapayan na. Iso nga parang umay ilok at tigayang ko ti Rita. Melba? Ha? Linda? Dakkel ti tiyan mo? Sumra ka. Dito unag ti pagsaritaan ta. Agyamanak. Apay nga imay ka. Gaputan na bayagan at di ka nakita, friend. Kumakit. Imbaga mo nga imo na nga umay ka. Tapno mailam mga na, kasta ka di? Saan mon ang mailimod kanyak ti amin? Masikug ka? Wen? Oh, apay nagsangit ka mata. Ni ka di Mr. Anderson, ti ama ti sikog mo? Adda relasyon nyo, iti amo? Sana ko na nakapagtukyat. Idada kami di Australia. Ano niya? Napigsa ni Anderson. Saan ko na nalabanan ti sulisog? Diyos ko, kasano nga rudan? Indiayan at ti panagdan nami. Ano niya? Kat saan na ka na baybayan? Saan ka nun ngagsubli niya Pilipinas? Ano niya? Itid na kano amin nakasapulan ti pamilya. Basta sana kung nagsubli iti pamilya. Jesus, kasano nga rudan? Ita tinadagso na parikot ko. Ano niya dayto yan? Iswa sana ka makaawit niya Pilipinas. Maging gay ti sana ka makapagpasngay. Kasanon ton ti ubing? Isusita ti parikot ko, Melba. Siguro, ibatik tulatan. Ano niya? Unak tupay. Sa anak-anak bidot tinadlaw ko idi kada kayo adwa. Ngamaapay anak kay relasyon ka kenkwana. Idin to taada asawa kan anak mo. Tay kun akon. Nasulisog ka.
Di mo ibagbaga ti kasta. Taamin tayo kat adaan tayo mo't iti panunod. Amu tayo ti dakas kan nasayaan. Pagkawanan na, friend. Saan ka ngayon pangag? Saan asyak ti rumbag pagdawatan iti pamakawan. No di kat ti pinanawam a pamilyam iti Pilipinas. Mapakawandak nga ta? Ada ka di pay larantam ngagsubli iti pamilyan. Kaili ko dagiti anak ko. Kasano na talaga di dakton bulusan ni Anderson? Kat ti asawam. Ay ayadam ka di pay laeng. Iti laksit anak kirelasyon kan iti amo. Ayayatek. Ayayatek ni Vic. Nga oray na ilaw anak ka ni Anderson. Nasulisog aklaan. Apeng ita ajak maawagan ti Linda. Agriring mo ti cellphone na ngam di nawat sungsungbatan. Tatang, asino daw awagan niyo? Di man nanang mo anak. Itay peng awagak ngam di namat sungsungbatan ti cellphone na. Amangan no busy, tatang. Iso nga, isardeng niyo pa'y lang ti mangawag kan kwa na. Taamangan na iso ti pangungtan ti amo na. O sige, isardag ko ng awagan. Anya ka di ba kayo kumakininanang, tatang? Kumusta kuma? No nasaya atin tirik nana. Saan ko na nakontak? Manipod di nagsarita kami at dinatuloy. Saan nga iso ti pagdanagan niyo, tatang? Gandamagag ko man no kaano nantong ipatulod sa kwarta. Ngay gatang tayo iti baboy ang mapartinto. Urayan tayo latan, amay patulod na, tatang. Sayang, no nagawid ko man ni nanang, itinaitudi nga panagawid na kuma. Kadwa tayo kuman ngagnaad dito'y narinobit abalay tayo. Umaama, no? Nga mabayag pa'y ang makadwa tayo na nag-extend iti kontrata na. Ay, wan nga rod. Sa bagay, nasurok labasita na makatawan, agawidan. Katsigon kan tatang, santo nagsubli. Sapay la kumaa, ading. Ultimo ti pa nagturpos ko ti college, kat di na nadarayan. Wan nga rod. Sana bali. Tinapatag kat nakaturpusak. Kan nakapasaak pa yan iti nursing board exam. May saa ko na registered nurse, manong. Isong awanan rason, tapno agsublin tupay ni nanang. Kasla kaano laang day di damot at imay dito eh. Nakasubli at pa yan. Wanya Rod. Katagyaman nak, taon tinasasa iti pamilya kiti nagawid ka. Saan ko akayat? Asyak ti pagtaudan ti pan nakakibor ti pamilya. Numamuan naman. Sikan amis mo ti pakaamuanda. Jak amo, na niya ti aramidak. Madiribo ka na ko na yan. Kasangan ti pamilyak. San ko idan ang makita no di nakbulusan ni Anderson nga agsubli ija Pilipinas. Dahil tatirikat na ita. Pudno na ginawan ti biyag ko iti din na ni Anderson. Narang ay matan ti pamilyak. Ta nakapagturpusan nga agpada dagiti anak mi. Makuna, ang nagbaligi kan. Masao ka di abaligi da ito'y. Idinto da. Nadagsan ti basol ko iti pamilyak. Dahil ti parikot ita. Kang runahan iti amin. Mapakawandak nga ta. Nagpartak nga glabas ti panawan. Makatawanan ti anak ni Linda. Anya di kunana. Inlamang ni Anderson ti passport na. Kan pa-extend naman ang ipanagnaag na dito. Anya ka di talaga ti plano dahi a Mr. Anderson kan Linda. Agdanadan kas agasawa iti agnanayon. Kasanong ti pamilya ni Linda, amang ruuray kan kwa na ijay Pilipinas. Nagpartak nga glabas ti aldaw, friend. Makatawanan ti anak yu kan Anderson. Wanya Rod.
Anya ka di ti plano na. Agda na kami kano kasagasaw. Agtalinaadak dito yan. Ang kasanon ti pamilya. Mariripo ka na kunay. Naibaglakit din tanapanan ti Australia ti medyo agkabaon nga inana akong trabida. Gantisan ang kayat ni Anderson agkaraawag di Pilipinas. At saan larit? At apay sa bali parikot ko. Anya mananday ta. At amadi amarikrik na ni Anderson. Kasanon namatay? Anya? Apay nga taaman manon ti awag ni Nanang Manong. Wan nga rod. Day tapay ti pagladladingitan ni Tatang. Kan sana makapagbayag ang makisarita kada tayo. Anya nga ti parikot ni Nanang Ijay. Adda nga ta parikot na, adi. Masapol ang makasarita tayo, anasaya at Manong. Nakaawid ni Ninang Melba. Kan nakasubli pa yan. Ngam ni Nanang. Saan pa ya pulos nagbakbakasyon? Ni ba't linda tayo ito'y umawag garabrabi eh. Apay nga ta. Ah. Hello, friend. Apay nga imawag ka arabrabi eh. Adaak dito hospital, friend. Apay, anya ti kadayo dita. Saan na makaangas ni Anderson? Isungan yung hospital ko. Anya nga rodti ko na ti doktor. Apay nga sansangit ka. Gabot ako na ti doktor. Ang mga tudinan malasat pa eh. Anya? Nakaro ka nun ti sakit na itibara. Anya? Sige, friend. Ipakaamuklaan ka. Bye. Bye. Jesus. Daytan ti parikot ita no matay ni Anderson. Kasanon po pa'y tibyak ni Linda. Ay, kapilitan nga agawid. Kasanon ti anak dagan Anderson. Tatang, apay nga inom kayo. Pangpaikat iti danag anak ko. Anya danag, tatang. Madanagan ak kininanang iyo. Kaano pa nga awagag? Ngam saan latama ta sumungsungbat? Adan samat na saan na nasaya at na pagteng na. Ay na, tatang. Ad-adda madanagan kayo no kasta ti pampanunutin nyo. Siguro, kat saan na lang amasang asong batan dagiti awag yo kankwana. Paadot asikaswan na. Wanang aging ga idi aday jabrod. Italaan ang narigat nga awagan. Isar ng yukit din aginom tatang. Umawag tulatan ni Nanang numasango na. Di kay kadiunay at tandanan. Gusto daytan nga inom. Anjati kunam Aldrin. Agin inom ni tatang mo may maysa. Wan apong. Tama problemahan ka Nanang. Nay, apay. Anjati problema na kananang mau. Gaputi sana pa nakaawag kan kwa na lolo. Anya, isulaeng ti problema na dayta. Gapot na amangan kanuno at dandakas ang napagtangkin Nanang. Ay, saus. Ay, tila ada pagdandanagan ni tatang mau. Sana laang siguro ang masango ti makisarita ni tatang mau. Ta ado ti trabaho na. Isumat ti kunakan kwa na dayta lolo. Ay, amumat ni tatang mau. Akanayon nga ag-part-time ni nadang mau. Tapno, adalaeng maipatulod na kada kayo a kwarta. Sa kalpasan na, madanaga na di na maawagan. Wan nga rod lolo. Umayo man bagbagaan. Tama nga no, kanayunan naman ang tiagbartak. Akas di kapapan ni Nanang iji abroad.
Sige, apaw. Ay, umayak tao inton malam. Sabi na ko, ma. Makapangan ka dagito'y ginatang ko a prutas. Sana mabali na matay ni Anderson. Mapilitan ako nga akawit. Katkasanon ti anak ko. Diyos ko. Anya da ito anas na strip kun. Nairot sa titurog na. Nakasikig amat maturog. Anderson, wake up. Wake up. Naglaminis. Oh, sana nga umang angas. Natayan ni Anderson! Hello, Linda. Apay ngay mawag ka? Awanan, friend. Awanan. Ha? Anya ti awanan? Natayan ni Anderson. Anya? Idumot din tinainom mo. Nay, talon abutay. Wen tatang. Sige, agtugaw kayo ta tumagay kayo man met. Ah, Uray ta kaluklukat may sapay abote. ay na, anak ko. Makadadaal iti salon at tinalabas nga arak. Isardeng munday ta. Tatang, Katapay nga agsangit kamutan. Ay saus, talaga nga doon din, nainom mo. insukat naksamit jay manugang iyo, tatang. Anya, Di namat sungsung-batan dagiti awag ko. Tan samat sa balin ngay ayatan na. ay na. No anya lati pagparparikotam. Ken panggapwam nga ginom. Ala, isardeng mo daytan. Unahin ni Tatang Manok. Imbaglaki tin na nakaturugan. Ay, no saan ngay may ni Lolo? Kat amang ano di na pa'y kumaisardeng ti aginumading. Mayat ti panangayam mo kini Lolo Manong. Naisot din ang ngag ni Tatang. Makapasuron mo't ni tatang lumabartak. No anya laditan di may bagbagana. Una ron. Agasam. Atapan nakitin nga dan sa baling aramida ni Nanang. Gapula ang tisan na apan ng sungbat kadagiti awag na. Anya nga ta talaga ti rason ngamin. Adisong bata ni nanang dagiti awag ni tatang. Siguro kat busy na ang Manong. Takanayon mat amang panag-sideline ako nana numalpas ti trabaho na iti balay ti amo na. Ay, sapay la ko mga rod Takas tang agpaiso ading ko. Linda, anya ita ti plano, tanay tabo ng ti amo. Yakap mo. Dandani pa yun ti kabulanak. Okay ka di kapailaan, iti balay a pagpapaayan. Saanan? Anya ti kayan mo asawan? Makaungat kanya akong tiin aday di Anderson. Kastangat dagiti duwang anak na. Anya, Kaya't dakpayan nga i-terminate. Di ina na. kasano nga rudan no, pilitan da kalata nga ikatan. Diyak mo. Awan rupa ka sumarang iti pamilya kaya Pilipinas. Kasano na iti anak ko. Kasano magkawit kami adwa. Saan mo't karoon na kaya't di ina ni Anderson. Masapol asamngom as ititib kerda ito a problema, friend. No kasapulan nga agawid ka iti Pilipinas kat aramidam. Mapakawan na nga tati asawa kanda iti anak ko. Di padasem tulat tati agpakawan kadakwada. Bareng ka asyan kan mapakawan da ka pa iti naaramid mo abasol.
Tulungan ako man nga rod amang ipagnakadagiti ka sa pulak. Sige, agpakadaakan, boss. Dahito yung atanti karmak. Itinaramid ko. Anya nga ron. Tunggal tao matkit agbasol. Ngam nadagsan ti basol mo, friend. Abus ta adda ta anak mo abungat ti panagbasol mo. Melba, Adda ebidensya. nagbali na ka na rukot. Apay ajak na pagkadkadan ni Anderson. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan na ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta mga ano may panggiteng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Doon na bulang nga awan komunikasyon iti asawag. Ang nga tan tinapasamak kan ko ana. Tatang, apay amay kuskulang kayo. Ni kadi manen nanang ti pampanunutan nyo. Wen anak. Kaduan abulan nga awan komunikasyon tayo kan ko ana. Saan nyo kumaunay a pampanunutan ni nanang? Tapno saan kayo unay ngagparikot? Jak malitli ka na saan na panunutan tinayo. Kamadanagan nak. Abangan no adanda ka sa napagtin na. Awan mat nga ta, tata. Apeng aruta saan tayo ang maawagan. Imbag pa dita agring lata ti cellphone na. Gam itakit saanan. Aguray tayo pa'y basit. Katno di tayo tulat na makontak. Kung masidag tayo to, nitinam namaan tayo nga ahensya ang makatulong kada tayo. Hello, friend. Apay nga mawag ka? Friend, pinagtalang na ko ni Tibalaya pagpapayak. Ano niya? Talaga adi na kan pinagbigyan ti inaday di Mr. Anderson? Sa dinong karote ayan mo ita. Ada kita dito ayuhyang tayo alughar. Pagkikitaan tayo ka na linipanan na Pilipino. Saan ka apuman panaw dita? Umayak ita amatlaan. Mapanta iti opisina ti konsolme no opisina ti gobyerno tayo. Amasaknan kada tayo nga OFW. Agpatulong tayo jay. Sige, bye. Anya itanday to. Nagbanbanagan ti gayam ko. Anya ti Ramit. Mapampanunot ko pa ito pagkamatay. Saan, friend? Kasanon ti anak mo, nadadakas ama pasamakan ka. Kasanulaangan ti biyag na ta anak mo. Anya nga roti kasaya atang Ramit. Mapantan iti ibagbagak a pagpatulungan ta. Bayat adi pa'y maasikaso ti panagsublim iti Pilipinas. Tulungan ta kay jay. Ang yaman akan ka. Nagdakalan ti sakripisyo ang gapuit pa nagpintot ko. Anya ko mga rot. Asino ko mga rot ti mang tulong ikan ka ita. Wapay kit di ajak malalang panunot. Apay ngamin. Agawid akong dita Pilipinas, Vic. Anya? Agpaiso? Nagsaya atin no mapanonog mo ti agawid. Hanggang maguray ka. Apay akas na makasangsangit ka, Linda. Kwa, gaputa. Ada problema. Anya ti problema, ma'am. Huwag no, iso ka di tirason nga gawid ka. Kaya iso ka di tirason na di na kan nakontak iti kalabas. Uwen. Apay, anya ti problema. Lading hitak ng jak maibaga dito eh. Nasaysayat na agsasango tayo kadagiti anak ta. Isuntot pa nang ibaga kiti dahito problema. Kan makita kayong tupay mat. Sige, bye. Ko, sumang pwede minanang iyo. Kat no, anyan tuman tiyag bali na problema. Kat saan tayo kumabaybayan, ha? Ha? Nadagsan nga tati iyawid ni nanang a problema, tata. Mabali na kasta. Ngamin, di pa inalpas ti kontrata na nga magawid din. Anya nga tati parikot ni nanang. Urayan tayo. Kat ilang ipagpakaasi kada kayo.
Tulungan tayo ko maninanang yo, ha? Saan tayo pa'y ang maibaga? Nung matulungan tayo, ano saan ti problema ni nanang? Tadi tayo pa'y matamon, ano ti problema na, tatang? Agawid akon, friend. Ngamjak amo. Numaden akpay ti pamilya kaya Pilipinas. Sigurado lakit ni. Amakla at danto no makita dati anak mo. Mabain ako mga parang kadakwata. Gamawan ti amo kasabali apapanaat. May mayat no sangon ti problema, friend. Kanlaglagi pa ti pakasutunan ti pamilya. Agyaman na kadag iti balakad mo, friend. Tulungan na kumamang ikararag iti apo. Masapay ko matamaawat dakmatlaang dagiti ipatpatag ko iti biyag. Mabitla. Nasaysaya at siguro, amapan ka nga umuna ijay kadatatang mo. Lolo, umay kayo ijay balay. Tajay kayo ton amang rabiin ton madamdama. Datayo amin ti mangpasungad iti sasangpet ni nanang. Sige, apaw. Ay na, mailiwak mat ang makiin ni istorya iti inayaw. Sapay la kuma. Tasan unay anadagsan ti sangpet na problema ako nana, lolo. Ay, doapay kat ngamin, ana ay kuyog na dayjay a problema ako na. Saan nga ta nga adda sakit ni nanang, lolo? Ay, Diyos ko, awan kumamat, apaw. Hindi mo man ibagbaga ti kasta. Tapno saan tayo nga agnerbiyos amang pasungad kenkwana. Maburbor tiyanak ngamin, lolo. Anyang iti parikot na ako nana. Ay, saan ba't nga taadakas, apok? Amang ano, adakit din sakit ni nanang. Takas ano, kanayon ti overtime na. Ayat na lang adakkel ti maipawit na. Ay, sapay la kumaa. Saan akas ta, apok? Wan nga rod, lolo. Ay, tano bilang takas ta, tinapasamak. Ay, sos. Anya nga iti Serbina ang nagsakripisyo. No, isumot ti nakaalaan da iti sakit. Sapay la kuma, lolo. Taawan sakit ni nanang. Oh, hello, friend. Nakadanon ka din di tabalayo, friend? Balay da tatang mo? Saan pa? Ngam asidad kamin. Anya nga rod ita ti marikrik namon. Aglalaok. Matandanaganag. Nga magagaranak ang makakitan iti pamilya. Kastamat ka dagat itadakkel ko. Diyak ka muna niya ti aramidin na kanyak no sumangpot kami. Basta uray anya ti mapaspasamak. Aklonam latan. Anya nga rod. Una, uray patayon dak pa yan. Ay, sus, friend. Laglagi pam ti imbagatkan ka. Panunutam kumata anak. Kasi mat no dadakas ang mapasamak kan ka. One friend, katagi amanak tanda kalatamang pagtutib ka iti pakinakam ko. Kaputa na singit tanga kaya. Gantiyak kaya nadadakas ang mapasamak kan ka. Sige nga rod. I-message na to na anya di update. Sige, bye. Bye. Madanagan ka talaga. Nga mawan mabalin ko. Mawan sa bali apapanako na pagkamangak. Santak mo't nga tapat ayan, dagiti naganak kanyak. Sino nga tatikadwa ni nanang asumangpat ako nana? Sa balit agparparik na kanyak ading. Lolo, Ay, kat maambuan tayon to, apaw. saan mo't ngamin akayat ni tatang nga sumurot tayo? Ay, hustumot kiti. Isulaang tinapan. Sa balit agparparik na kanyak, idi pay laeng, lolo.
Addan sa bali nga atap ko. Anya? Ang mga no, adda lalaki akadwana si Mangpet. Anya? Aldrin. Saan ko lakit di ang mapakawan ni nanang, lolo? Ang ilipot ka! Uray, dardarap ti Ropak. Tapno may papas mo tigurap kanyak. Saan ka alaptan, Hik? Apay anaaramid mo na ito'y Linda. At apay anak yung insangpet mo. Pagkawanin dak. Anya man napanno sa tipay mo kanyak. Awatit. Anya tinagbasulak? Tinagbasulan mi kan katakas to'y tinaramid mo. Na ito'y kaditi katukad na iti impaw-pawid mo a kwarta. Inlagom ti bagim. Ha? Nagdakis ka Linda. Mabalin ka di ading gap ti palawag ko. Nukasano na pasabak ti kastoy. Anya pa ilan ti palawag mo? Naglawagan ti panang lipot mo kada kami. Apay! Apay ngayon lakom ti dayaw mo. Ayat mo laeng arumang ay tibiyag tayo. No amok la kumakastoy. No amok la kuma. Saan ming impagarup? Apakay papay dan migahim ti bagbagay din ni nanang aparikot na. Laksid kun nga ina, lolo. Yakun kayat amakita. Apok. Panakaawat ti kasapulan ita ti inayaw. Isu adi kay kumaipaidam ken kuana dayta. Nailawan ang nagbasol. Ken pakawanan niyo kuma. Saan may mapakawan, lolo? Nakababain unay tinaramid na basol. Isuan TV kaya't akadan na. Dito'y kami malayong agyan ka ni Manong Aldrin. Ay, mayatlat No, dito'y balay apabaawan nyo tigura yo iti inayo akpaw. Kamitila ang idaw-dawat ko. Saan nyo kumaabay-bayagan nga ito, di pa makawan nyo kenkwana. Janice, napanan ni lolo. Napan na kinita dagiti pastor na Manong. Kat ni tatang. Saan ko nadanon? Itaman pa'y adak nadanon nga agin inom iti arak. Saan ko nga mo? Adalaang papanak ko na naman. Amangan no na pa ni Jay Bangir. Saan ko nga mo, Manong? Sorry. Ngam uray asino ti mangibagbaga. Kan mangkidkid daw kanyak nga awatak ni nanang. Awan makaalukoy kanyak. Manong, Nang nangruna iti dayjay nga ubing. ngam ko na ni Lolo. Kabsat ta dayjay. Taninanang ti inana. Anak ti basol dayjay, Janice. Ngam awan mat basol dayjay ako na ni Lolo. Naguray ka man. Kahit mo asawan. Napakawan mo ni nanang. Idinto ang nagdakkel ti pakaibabainan ti inaramid na. Manong, Pudno. Rimang ay tibiyag tayo. Ngam inla ko na ti kinatao na. Insukat na ti dayaw na iti kwarta. Manong ko. Amom ka di. Awan pa irupa kun asumarang kadag iti kalugaran tayo. No lumabasak. Agkikin ni Simda. Kat amok ada tayo ti pagsarsaritaan da. No saan kayo ang mabain? Siyak, mabainak. Kaya't ko pa'y kit din ti pumanaw. Mga ano ni Lolo Daytan? Mabitlaang, umaya kon. Kumusta kayo, anak ko? Ah? Tatang, Atang? nanang, nagkuyog kayo? Gaputan na pakawan akong ti amayo. Anya ti kayat tasawon ti panagkuyog yo adwa.
tatang, nanang. Diyak kaya't amarakrak ti pamilya tayo, anak ko. Iso a pinakawan kon ti inayo. Anya? Etyo ka di nga iraman da kayo akagura, tatang? Pakawanan da ko anak ko. Saan da ka mapakawan? Mangibabain ka bakat? Sige, tatang. Agdin na kayo. Ngam saan at ito'y balay? Pakawanan da ko anak ko. Pakawanan da. Ni Melba, isuti ang awag. Hello, Melba? Kumusta ka, friend? Saan dakla ta mapakawan dagiti do ang anak ko? Adda kita dito'y balay. Dito'y balay dagiti nagadnak kanyak. Kasta ka di. Wen, Kadivig. Anyamat ti gunana. uri kas ano, naawatan na ti palawag ko. Kaya't na, maormos ko mati pamilyami. Inraman dagiti anak mi akinagura ti amada. Nagasat ka pa nga. No naaklon na kanibig, itiliputan tinaaramit mo abasol. Ngam dagiti anak mi. Diyak ka mo nung pakawandak pa'y. Himanaw da pa yan iti balay mi. Tas anda kayat ti agnaad iti balay. Anak kay gastusan dagiti nagtaod iti dakas. Dagiti impatpatulod ko ti kayat ko asawan. Anya? Sa dino nga ron tinapananda. Iti ayan dalulo da. Iti balay da katugangak. Una yan, nagiti anak. Ngam ti asawa. Aniyan ang kinataranaw ti panagayat ti asawa. Wen friend, nagasatak pa'y laang. Gaputa iso, tinakiasawaan. Aldrin, apo. Ano pa yan nasursurom ti uminom iti arak? Itala ang apong. Uray ka diti amayaw kat iraman nyo pa yan, akagura. Gaputa nagpaalilaw iti dayjay abakat amang lilipot, lolo. Nagdakas a babae. Agasan nyo. Pinakawan nakit din. Kat nakadagdagsan ti basol ti asawa na. Ay, Aldrin. Di pambakawan. Kat iso ti makalukat iti kura. Kandagansan iti barukong. Iso nga ipaayo kumabatan kinanang yun ay ta. Saan, lolo? Saan kunto ang mapakawan? Ay, huray ka sa no, ti kadagsan, ti nagbasulan ti inayaw. Saan yun to ang mailaksid? At ti dara nga agtartaray kadag iti oratyo nga agkabsat, kat dara na. Ay na, apog. Huray lumasam ti bagim iti arak. Saan to nga agmaw-maw ti marikrik na magura iti barokong maw. No saan mo nga amaw ti mamakawan. Lolo, Iwak siyo ti gura iti puso yo. Tapno lumag-an ti barokong yaw. Diyo ka di kayat. Anaragsak kayo madan a pamilya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, diyo kumaliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam. Dimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya timtay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilayang channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg.
Papanami ha. Mapanak di mansyon da Doña Candida, papa. Anya ti alami di ay. Kaya't ko kasarita ni Doña Candida, may panggap itim paripirip yukan ko na, abayadan na, ti damage ti lugan ko. Oh, ingka ka di bagang oray no di dalatan baybayadan kasta. Papa, iti pa nagkalikagom yung abayadan da dayjay na dadalalugan ko. Makikita ka isot pa kakaruan ti risik ti nagbabaitan tayo. Saan nga tamat? Ay, saan man papa? Sipod imparipirip yung kadakwa da dayjay apanag. Kaslamat ada yung tiriknada kada tayo papa. Nang runa ka ni Jonas. Wan nga mreben na lang nga bayadan da. Tilugan mo. Saan ko makakwartawan na lugan lang kinapatid kada kayo papa? Tanya nga ron, ti kayat mo itama pa sama kamer? Ay, saan tayo napabayadan? Total, bak nang tayo mat. Na, Urayan niya nga oras, kabalan tayo ti gumatang ti sa bali pa'y alungan. hindi. Kaya't yung aron, agumura kada kayo ni Doña Candida, papa? No mapagura yun, asinong tupay ti pinansyeryo no dumtang ti eleksyon. Anya? Oh, pawadaan niyo kumatag panunot, papa. No, kaya't yung asana madadaal ti napintas alangan-langan tayo kada Doña Candida. Baybayan yung dayjay. Sige man langan. Ay, adag durdurbel. Tunyan! Adag durdurbel! Ingka kita, no asino ti sangaili. Ay, buwan, madam. Hello? Ada ato niyang? Ay, da kayo matgayam, senyorita mo ni. Sige, sumrag kayo. Thank you. Ni Tita Candida, ada ka di? Ada, senyorita. Sige, umay kayo. Ada iti sa alas ni madam. Senyorito, ano pang panunutan niyo? Malagip ko lang ti pan nakadisgrasya mikin ni Monique. Nadadaal din na pintas alugan na gapo kanyak. Oray asino, awan ni ti mangayat iti disgrasya, senyorito. Saan yung matnging gagara? Isumot timbagak. Katiyaman tayo. Awan din natay kada kayo kini senyorita Monique. Isot pagyamyamanak kini Apo Diyos. No saan kayo kumana saliran iti atago si Tidara? Mga no di kay maispalkan patay. Imbaglakit din. Tagka-type kami kin ni Monique ti Dara. Ket ison tinagdonar kanyak. Pale, iso tinang silpo iti angas yo, senyorito. Wen, ket bigbigak nga utang anay bag-anakam kin kuana dayta Eloisa. Itay pa ang agsangsangot a Monique. Ang maging gayta. Timut la ibagaan ti kunam arantam nga ibagam kanya. Kung amin, kaslasan kumutan nga mo nga rugi, tita. Mabain ka bagirwagan? Gapo ta. Tsaka mo, no, anya ti bagayo. Kalpasan ama ibagak ti gagara. Doon yaman dayta. Ibaga mo on iha. Di na ko man paggagaran. Imayak ta. Kaya't ko ti umay agdawat iti dispensa. May papa ni tim paripirip kada kayo ni papa. Kasla kaya't napabayadan ki ni Jonas ti nadadaalalugan ko. Wan, naiparipirip na kanyak dayta iha. Isuhan tinabag ko idi adagos kan kwada. No manot pinaggatang yo ijay lugan mo anadadaal. Naitati mayak, tita. Kaya't kung may baga kada kayo, alipatan yung dayjay. Anya? Makagatang kami iti sa bali, tita. Nga uray no saan yun abayadan tinadisgrasya alugan ko. Sigurado ka kadi iti ibagpagap mo dik. Wan, tita. Abo ka din ipapag mo, tiyaay mo di balay. Tapno waswasam ti parparipirip na iti kanya kiha. Kwa, tita. Oh, kanya ka tatibagak. Oh, apaya di ka matan makatibag. Sung batam ti saludsod ko kan ka, Monique. Imbaon nak ni papa. Tapno, ibagak. Saan man napabayadan kini Jonas silungan ko na disgrasya? Aniya? Wan, Doña Candida. Amo ni papa, tiyay ko dito'y balayo. Kat, iso pa'y tinang ibaon kanyak. Tapno ibagak kada kayo daytoy.
Anya? Di na kaya trauma dayo tilig na titumunggal may sa kada tayo, tita. Amo nga bindi papang mo iha. Akasapulan nagtumadan inton agparielek akas mayor. Sa akin lang kuma. Na, makapagkikinaawatan tayo matlaan, tita. Tiyo lang mo. Nariribok ti panunot ko, gapo iti pinaranduay ni papang mo. Siya kung ti dumaw dawat iti dispensa, itinabaga ni papangkada kayo, tita. Saan narumbang asika ti tumawat kanya kiti dispensa, Monique. Kaya't ko ani papama mismo iti pakanggagak kiti dayta. Tita? Malay-ayan lang ti surod ko. No ti amam, ti dumawat kanya iti dispensa. O sige, bayan niyo kay bagat dayta ka ni papa. Or-urayak dayta kanito, nga idadawat na kanya kiti dispensa, Monique iha. Pudno nga pati na istorya kanyak ni Senyorito Jonas, iti na minsan nga aldaw. Awan ka no pa lang tinakainlaban na babae. Eloisa. Oh. Ah? Apay maikulkulong ka. Ako dalang nalagip ko, Senyorito. Mabalin ka di amamuan? Pampanunod at tinaibagayo kanya. Ngawan pa'y tinagbalin a girlfriend yo, Senyorito. Kaslang amin sa anak kamamati. Iti day ta kinagwapo yo. Imposible adiyo pa'y napadasan tinagayat. Pudno ti bagbagat ken ka, Eloisa. Ang no di mo pat yan. Awan mabalin ko. Pasensya kayo na. No, naiturag ko iti nagdamag, ti maipapan iti privado apyagyo. Aywan gayam, at dapay mapan ko gatangan nga reseta ti doktor at umaran nyo. Panawan kayo pa dito, Senyorito. Mabit lang ang Eloisa. Gawid nyo ti imag, Senyorito. Gaputa siyak na ti adda kayat na adamagan ken ka. Anya day ta? Maanusam nga ta ti agbayag akatulong mi. Uwan, Senyorito. Oray naungat kan istrikta ni mami. Wan, Senyorito. Ano sak nagbayag kakatulong yo? Tanabayag ko nga inan arapaap. Ama adda anak ko may tinatalagad a pagtrabahuan. Kasta ka di? Wan, Senyorito. Tabarang makarunong ak tumat langit igastusak nagtuloy nga gadal. Ha? Ay, anya ka diti nagpatingga Eloisa. First year college na ang, Senyorito. Oh, apay di mo intultuloy tinagadal. Manipod nga min iti pimusay day dinanang. Awanin ka badang ni tatang ko amang isakat iti panagadal ko. Iso, napilitan na ka nagsardang. Kasta gayam. Ala, aggagat ka nga rod, Eloisa. Tabarang makaornong ka. Kat matunuyam tumatlaan dagiti arapaap mo. Ay, mada. Kasla, limawag mati panagrup-ro pa yun. Hihiyo umay ni senyorita mo nagditay mansyon. Wanto diyan. Naamiris samat lang ni Mayor Solomon. Ti ado nga utang ana imbag anakam na kanyak. Nay, paapayakas na ti sa uyaw, madam. Gaputa pinaibagana, asaan nan atari kagaya na papayadan dyan na disgrasya ti anak ko alugan ni Monique. Kan dumaw dawat pa yan iti dispensa. Anya? Isu tirinanta ni Monique. Isu may dito balay. Ay, nagsayaatan no kasta, madam. Ang kunakin ni Monique, ada sa isaya at animat lang Solomon, ipakangagak iti bagbagana a dispensa. Anya? Pakayat nga tangarod ni Mayor nga personal kada kayo ti idadawat na iti dispensa, madam? Tapay kumadi na kayat. No talaga akayat na amasubsuban tipong tot ko kan kuana. Kaputa, mga no di na kayat amay babati pride na, madam. Kaputa, isot ti Mayor. Karamba! Saan na nakapagmayor no jak tinulungan? Sa bagay, da kayo ti mangmangtad ti campaign fund na no eleksyon, madam. Word! Iso adi na babaling nga ipandakal ti kinamayor na kanya. Tawan iti posisyon na no saan agapukan niya. Tonyang. Iha,
Itay pa, yadam lamagak king kanuan niya tibana, kinagsalitaan niyo kini kandida. Apoy adi mo may pagakal niya. Kung namin, papa. Bueno, winaswas mo, ti pa nang bayad da, iti na disgrasya alugan mo. Wan, papa. Anya? Anya ti kunam? Papa, kalmado ka laeng. San kay ko mga tungkol? Inarami ko tayo, Jay. Tapno saan nga adda ang makasuron ni Donya Candida kada kayo. Anya ti kayad mo asawan? Sandan na bayadan tinanadaal alugan mo? Saanan, papa? Na, Lakit di. Personal at tumawat kayo ti dispensa kan kuanas. anya? Siya ka mayor ko nakmanan! Dumawat ak iti dispensa iti ito rayak? Ha? Din tumapasamak na ita. Papa, ulitak manan nga baga kada kayo. Ni Donya Candida ti mangmangtad iti campaign fund yun no eleksyon. Awan kayo ti posisyon ita no saan aga po kini Donya Candida. Ay, anak di... Oh. Aklo na niya data, papa. Iso narigat akong kontraan yun ni Tita Candida. Taamang ano isunton ti manglaban kada kayo. Isunton ti ag kandidato. O di ag sino ti dalan nyo? Anya? Naglunlunit matlangan dagiti sugat ko. Ken, mariknak ang napigsa akon. Ay, Senyorito, ada na pintas sa damag arubang unay amaaman nyo. ha? Tanya ti napintas adamak, Eloisa. Kuna ti doktor yo, amabalin yung ti rumor dito ospital. Ha? Agpaiso, Eloisa? Wan senyorito, ada kondisyon ni doktor. Anya ti kondisyon na. Asurotan nyo kano amin, dagiti pamalakad na kada kayo. Aglalo iti panagtumaryo kadagiti agas yo. Ay, day talaga yung ti kondisyon na. Wen, surutak amin abalakad na, Eloisa. Takayat ko anadardaras pa iti panagimbag ko. Ay sige Eloisa, namnamaam nga idaanan ko kini madam dagiti amin nga imbagam kanya. Okay, bye. Tonyang, asino dyan kinasiritam iti cellphone? Ay ni Eloisa madam. At the good news nga impakaam muna. Anyat da magay pakamuna. Mabalin ka nun ni Senyorito Jonas ti rumor iti ospital madam. Agpaiso. Uwan madam, isu ka na ti ko na ti doktor na. Isu nga inimawag ni Eloisa. Taimbaga na nga inkay ka no iti ospital tapno maayos ti bil ni Senyorito. Awan, mapanak iti ospital itamat laang. Tabarang makaawit itangal daw ni senyorito. Dito'y balay. Inawagam ka di matlangan ni Mami, Eloisa? Nito niyang tinawagag senyorito. Tabi si mat iti cellphone ni mami yo. Sapay la ko mga rod, umay adagos ni Mami dito sa ospital. Umay lakit di dito day chay, senyorito. Magagaran lakit niya makaawit kayo ni mansyon. Eloisa, agyaman na kiti anos mo nang banbantay kanyak dito sa ospital, ha? Awan ang yaman na, senyorito. Trabaho mati pa ng bantay ko kada kayo dito ospital. May ayo ak, iti kinagagat kan kinasingpot mo. Ket, bayam, tay bagat to kin ni Mami, nga ingato na ti sweldom. Ala, uray sa kanan, senyorito. Amang ano pagarupan ni madam, makinasarita kayo ama ingato ti sweldo. Kapoy ti pa ng bambantay ko kada kayo dito ospital. Saan ka amadanagan, Eloisa? Check ti makam mo. Senyorito, amang ano pagarup ni madam, agun tawayak ti kinasayaat ko kanya. Danatan sa bali akitawag kada kayo na mabalin. Oh, anya dayta? Inton agawit tayo mansyon, mabalin ka diya dumagasak to kumabiit iti balay. Ta kumusta akmat ni tatang ko? Sige, day talaga yam. Engkanto nga rod sa rungkaran pailaan ni tatang mo. Nay, adama si Mardang alugan dito'y batog ti balay. Nay, nimit Eloisa nga anak ko didim saag. Nay. Tatang, kumusta kayon? Ay,
nagsaya at na umainak mo't sarungkaran, balasang ka. Ayun nga rodan, di banbantaya may di ospital. Nakarungaran ni Senyorito Jonas sa ospital. Nukas ta, ada itilugan ni Senyorito Jonas. Wan tatang, sinukon na kami ni Doña Candida sa ospital. Ngam kinid daw ko kadakwada, ado magasak labi iti balay. Ay, agyaman nak balasang ka. Mailiwak mo't kingkan. Oray siyak tatang. Ay, di mo lamaw. Ngam, agsangsangit ak nukwa. Agmay-may saak. Ay, awan kasangsangok amangan, anak ka. Agan anos kayo kumapailang may sa dito balay, tatang. Ay, anya nga tano, ibagam to kadagiti amaw. Agesti out kalatan. Oray, kanayon ka nga maitulod kan sukunan iti balay apagpapaayam. Alam, Ay, bayan niyo tatang. Tapadasak tong ibaga kadagiti amo. Nga agawid aklatan iti minalam dito balay, tatang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. agyaman nak tanakawid ak matlangan as ibibiyag dito balay, mami. Utang mo ti paro abiyag mo kindi mo dik, iho. Anya? Wan, kano sana nagdonar iti dara para kan kay nagkasapulan ka unay. Mabalin asaan ka na ispalkan patay. Mami, ti Diyos tinang ispal kanyak. Saan ani Monique? Ay, di mo ibagbagat kasta. Aglalo no kasang sagom ni Monique. Tadinto kat maluksawa nagdonar iti dara para kan ka. Sige, mami. Saan ko nga ibagbaga numangag ni Monique? Ngam agpay so ti imbagak. Ti Diyos tinang ispal kanyak ken patay. Ala, malangang ng tawan pa'y ni Eloisa. Tonyang! Apay gawan matlangan ni Eloisa. Sabip ngatan. Siguro ko, naimasandan nga agama iti nagsarsarita, madam. So, di pa'y nakaawid ni Eloisa. Karamba. No makaawid iti balay ta. Kasladinan ang mo ti obligasyon na diti balay akas katulong. Paring no, dandani itan, madam. Kung nagagatmat ni Eloisa, saan mo't ang nasadot? Ay, di mo ni kalintagan tayo pada magkatulong. Awagan man kiti. Tadagdagam nga agsublin diti mansyon. Ay, uuwan, madam. Awagak, itamat laang. Napsuga kiti sinda tayo at tinola, tatang. Naimasak tinagkaldo ta nakatabtaba. Ay, gapota, agitlog jay pinartik amanaw. Mapanak to ni Jemansyon ha, tasumit nga tan, tatang. Kinasaritak ni Wilson nga, umay mangitulod keng ka, jay mansyawn. Yorel mo labasitan, danda ni siguraw. Wan, tatang. Ni Tonyang ti umawawag, tatang. Hala, kasaritam nga raw tayo nakman ni hapon di nagpisa manukaw. Sige. Wan, tatang. Hello, Tonyang? Tonyang? Eloisa, umay kan dito yung mansyon. Agpungpung tuton ni mata. Anya? Ulam ka no, adumagas ka laang. Adi ka unay mabayag di tabalayo. Nauray mo mata sumipngutan. Ado nga min dagiti bambana ga nagtungtungan mi nga agama, Tonyang. Sa nagpartit manok, kat dituya kun bala ng malam. Anya? Ay, isumot lagayan. Mala, umay ka nga rudan. Taamangan no, umasok tuman ang tipungtod ni madam no di nakalagta mauray. Ay, awan. Umaya kun, Tonyang. O sige nga, Rodan. Bye. Talaga akaunggat ko laki ti tayo na Eloisa. Hapa na sumagpat. Aglaplapasan tayo akatulong. Mami, kumipngatan, yung ada kayo pailaang ditirar. Kasla dapat padaanan nyo. Ay, talaga nga tayo. Magkapungpung tuta ko na yan kadkwada. Sino, mami? Di
Eloisa, taging gaita kat saan pa nagsubli dito yung mansyon? Kuna na dumagas labi iti balay ta. Ang sumip ngatan, awan pa'y laang. Amang ano nagsarsarita da pa yung agama, mami. Ismabayan nyo latan. Karamba! Saan ko ang mapalabas daytoy nga idarapit na? Uy, ang kaluwat kanyak apaman na sumagpat. Anya? Ay, saan, mami? Nakan-anos anang banbantay kanya kay hospital? Sa kalpasan na? Kaungot nyo manan? Kaputag lablabasan ni Mami, maawatan nyo kumamat ni Eloisa. Nabayagan adi nakawid iji balayda. Karamba! Uray pa'y awan bibiyang ko! Pinatgak lang nga rodan tikid daw na dumanggas iji balay da. Agam, ay, subip nga ta awan pa'y laang. Baka paungat at talaga day jay akatulong! Tita, nakarupata ko. Mabalin ko ti mapang. Sa di naman ti papanam ta nakarudwat ka nga oray agsip nga dan. Mapana kita yung Jonas, papa? Aniya? Babae ka, si kakit din dagpasyari ti lalaki. Papa, agpapaungar pa lang ni Jonas. Kaputi pa nakadisgrasya mi. Saan nga tamo tadagas na inak sa rungkaran? Masubra ama talagang ti kinasaya at mo iti dayagayem mo. Saan mo't, papa? Nang gagangay lang tinasingan nagpagayam ka nagsinsin nakit. Mala, saan ka nga rudan nagparabi? Wen, papa, kan awan pagdanagan nyo. Kadwak mati driver tayo. Hingka nga rudan. Tauray ni ibaga ka di ka mapan. Sigurado adi kan tumot lang pa igawin. Thank you, papa. Adakon, madam. Karamba! Itakala sa magpat. Rabiin! Imiyan kala ko mga rutan iti balayo. Sorry no narabyanak ka nagsubli dito yung mansyon, madam. Talaga anatangkan ti ulam. Imbagak lang arudan kan kay de, adyak kayat asal mo singam dagiti pagayatak. Ngam kaslaawan latakad ka. Pakawanan da ko mano nakabasulak, madam. Mailiwak ngamin unayan kinitatang ko. Ado ngamin dagiti nagsarsaritaan mi. Iso jak nakasubli adagos dito yung mansyon. Karamba! Tanya ko madagiti nasisita una yan nagtungtungan yung agaba. Ha? Apay anarabyan ka! Kinalikaguman ngamin ni tatang ko. Ano mabalin? No, kayat yung kanukat. Oray, minalamaklatan nga agawid iti balay ni. Aniya? Malmaltay ka no ngamin iti panagmaymay sana iti balay ni madam. Aglulo namang mangan, ta awan kadwa na. Karamba! Takas tabat kayam ti abab. Kaslasaan alalaki! Mabalin ka di nga. Oray minalamaklatan nga agawid iti balay madam. Aguray, panunutag pa yan na saya at dayta akid daw ti abab, Eloisa. Sige madam, sapay lang ko ma. Ta mapatgan nyo tinaibagak kada kayo. Tapno, adakad kaduamat ni tatang ko, oray iti rabi ilaang. Saan ko aninamnama? Asarong karanak dito'y balay munik. Aglalo, kit ni, rumabiin. Kadwak mo ti driver mi. Iso nga oray anya nga oras no kayat ka apasyaran mabalin. Agyaman na. Ta imay nakmanan sinarungkaran. Gaputa na singad ta nga gayam. Kayat ko makita man ti kasasad mo. Man na nga si unay ti Diyos. Ta nabitmat lang ang naglunit dagiti naunag asugat ko. Dantanikan na tayo, Jonas. Unakot namin kan ka, angan-anag ka. Nakapaspas-pas matlatat pa nagpataray mo. Ay, nasaan ko maabimtak ti pilit tilugan ta? Saan ta kumamat ang nadisgrasya? Sige. Saan tamot anagay ayatan da ya disgrasya, Jonas? Isumot ti kunak. Aywan gayam. May sabalik man ti saritaan ta. Oh, anya day ta. Agyaman nak. Ta imbabawi yung matlaang ti panang bayad mo itilugan mo ang nadadaan. Ni papalaan, dakin pagayatan iti dayjay, Jonas. Ang talaga ka di adinan pabayadan kanya? Ha?
interesado ni Papa. Apayakit kita anak matlatan. Kinunakmat saan ang interesado ni Papa, iti pa nagbayad yo. Kapag nasingat pilinangan, ti pamilya tayo. Agyaman at mo ni. Iho, nagawid mo't gaya man ti budik. Wan mami, Gusto, kani, ang alas 10 matan. Awan kayam, anya ti imbay na imbaga. awan mami. May naklaan kinamusta. Ay, nakasaysaya at launay tayo siya kayam mo. Isaksakit na kaunay, iho. Wan nga rod mami. Mababain nakpekit din kinkwana no daduma. Ta kasla masobraan no daduma iti mangisakit kanya. Agyaman kakiti tanakatumpong ka itikas kinlimunik agayam. Wan mami. Hawalan ti mako nakitikinasayaan na. Saan akaslay ti tayo nga ilo isa akatulong tayo. Apong ti ulok no dadto. Anya? Mami, apaya kastaman ti sa uyok ni Eloisa. Ay, gaputa supsupringan na nakiti pagayatak no dadto ba. Mami, nuti pan nakarabrabiin nga nagawid dito'y mansyon. Aw-awatin niyo kuman. Diyay mo't balay dati nakarabyan na. Saan mo ta sa bali a lugar? Ay, uray pa'y. Aday baga kano ti abana, kaintanon kanyak ni Eloisa. Anya kano dayjay mami? Kaya't kano ni Ipe, ano ba balin? Kat minalam nga agkawit ni Eloisa iti palayda. Iti anya gapo mami. Malidlidayan kano ni Ipe. Ang roda kat agbaybay sa lang iti balayda. Iso kaya't na makapulapul mo't lang ti anak na nga uray no iti rapilaan. Papa nagsinday ka, iho. No para kanyak mami. May mayat no, saan langan nga agawid ni Eloisa? Adamat ni Tonyag no nakasapulan tay ti rapi. Uray pa'y mami. Anya ka diti pangadang niyo. Gaputa jak magawidan ti saan amangungat kankwana no andan jak kayat nga aramid na. Iso kasla kayat ko apat gan tikid daw ni Ipe. Nagkawid latan ni Eloisa iti minalam iti balayda. Nakasaritam ka din ni Doña Candida. Iti papan mo iti mansyon da. Saan, Papa? Apay, ada ka di rumba nga mamok kan ko na? Nabagay kumano yung baga namanan. Nagkidawa ka iti dispensar kan Di ba ka di inarami data, Papa? Saan? Ay, awagan niyo kuman. Diyak kaya ngawagan. Tapno maliklikak tag padispensar. Sa bagay, kas na naalay-ayan mo't kit din ti pungtot na kada kayo, Papa. Ngata? Kas na tinadlaw ko kan ko na, Papa. Tano, kapungtot na kayo kung mapailan. Siguro, imawag manan kanya. Tapno ipiksa na ti sakit tinakam na kada kayo. Hala, sa pala ko mga rod, tanan anayan, ti pan nakaikat, ti gura iti barokong na wino pan nakapunas ko na kuma. Kitag sublimot lang ti sikod, alin nangin tayo. May masa talaga ti kape. Hindi pwede pa nakapuyat ko iti rabi. Eloisa, nasa pa ka man nabimangon anang timpla iti kapay? Sa anak namin unay nakaturog to niyan. Nay, tapay. Gapo iti kinaagat pampanunutak. Ay, Eloisa, di mo kung maunay ipapuso ti pan nakaungungot mo kini madam. Ugali na ka talaga tinaong. Aglalo na dapat kamalya. Sa anak namin na naruam amaungungtan to niyang. Iso habarang no patgan ni madam tinaibagak nga gawid aklatan amin alam iti balay mi. No para kanyak kat. May mayat ko man yan kan dito. Tapno adakad kadwak amaturog iti quarters ko. Nitatang ko ngamin ti pampanunutat. Kasi pod nagkatulong kat. Saan nan unay amaimas ti mangan. Sa agmay sa kanulatan. Tunggal panangan. Di kayat mo nga rote agaw-away. Wan. Kat imbagakon kin ni madam. Mala, sikat ti makaamo. Ngam numapat kan tikid daw mo. Laglagi pong kumati oras ti trabaho. Tatno, saan ka maungtan kin ni madam?
Hello, Mr. Lee. Anya, sumangpaton dagiti order ko into no may alawas. Pakaisangladan na, Mr. Lee. Anya, iti San Marcelino. Karamba, apay nagadayo ti pakaisangladan dagiti sumangpat na produkto. Anya, gapo iti siguridad. Nalala, sige badlagan. Bayataklatan. No iso ti makita yo akatalgada na pakaisangladan dagiti order ko kada kayo a produkto. Awan, Mr. Lee. Oh, sige. Awagak to ti gayem ko, Mayor. Nagpatulong ak managkan kwa na. Wan, di kagtanag. Nagpatulong ak kan kwa na may papan ka dagiti sumangpat a sumanglad a produkto. Eloisa, mabalin ka dingag sarita ta? Wan senyorito. Uray kat nalpas ko matan dagiti labahat. Anya ka diti pagsaritaan tayo, senyorito. Maipapaniti na ibagam kin ni mami. Ano mabalin, ket agawid ka amin alam. Iso nga min tikid daw ni tatang ko. Senyorito, barang ano patgan ni madam. May mayat matlaang, no saan kang agawid. At ada mabannog ka. Takanayon kang agawid, ken umay dito yung mansyon. Ano sak senyorito? Tani tatang ko mati makagapo. Awan namin mangkita kan kuana no adaman sa gubanit na. Eloisa, Jonas, mabalin ka diti bumalaot iti sarita niyo. Ay, mabalin madam. Ada ka di ibagayo no pangibaunan nyo kanyak. Awan panikot, nalpasan dagiti lalabaan. Awanan ti patrabaho ka na ka. Tanakadalos ka matan ni Eloisa. Anya nga ron ti bagayong mami. Eloisa, adan desisyon ko iti kinidaw mo. Ti kidaw ti amam ti kayat ko asawan. Maipapan, iti panagawit mo, iti minalam iti balayo. Anya ti desisyon nyo, madam? Mayat kayo katimat lang, agawid aklangan iti minalam. Wan, Eloisa. Mawata ka narigat no agmaymay sang agpayso ti amam iti balayo. Aglalo no iti rabi. Agyaman ak numawatan da kami, madam. Mami, may mayat no saan nga agawid ni Eloisa. Iho, di mo ka di maawatan ti rason ni Eloisa. Agbaybay sa ti amana. Abagan no ang sakit, kat awan magtulong kad kwa na. Maawatan da ko, senyorito. Apa yan nagsindaay ka ba, Jonas? Awan, mami. Sige, panawan kayo pa dito eh. Tainak man iti ayan ni Tonyang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay di mo binagbagan ni Eloisa. Pinagpagaan nga anya, senyorito. Asaan nga agawid? Senyorito, ado apang magbagak kan kuana. Una na, ati ama na ti agayat nga agawid ni Eloisa. Sigurado ang narigrigat kan kwa na, no agawid iti minalam. Inkari ka numot ti ama na, nga iso ti mangsukon kan mangitulnog dito yung mansyon, senyorito. Ada ka numot tricycle da. Uray pay. Narigat latta Tonyang. Uray narigat ako na tayo, senyorito. At isumot ti kayat da nga agama. So nga awan ti mabalin tayo. Anya ti kinalayo, tita? Stay out ni Eloisa, katulong yo? Wadiha, taisot kintaw ti aman. Anya? Imbak ni manamong ni Eloisa. Wan, taptadakad kadwa ti aman ay jabalayda. May mayat mat no saan na stay in? Tap na maksayan ti panagungat yung kankwana. Wan garon. Tatalaga ka tadagiti guntaway at jaklat na maliklikan ti magugat kankwana. Natadagiti jak magustuhan nga arap. Aglalo, nagtitipon kami amin itirapi. Anya nga rin ti reaksyon ni Jonas iti yaan namong yo agi stay out ni Eloisa. Numabalin, di na kaya ti panagawit ni Eloisa iti binalam iti balayda. Agapin pagkawat ko kankwana. Na nakakaasim ba't ni Pedog may sa iti balayda. Tita,
Madlaw ko kat, kaasyan na unay ni Jonas ni Eloisa. Wen garot iya. Kas dapat di badbadlaw ko iti anak ko. Anya mo tati makagapo? Siguro, pasyan la gapo iti kinapobreda agbibiyag. Sa bagay, naasi kan managtulong ni Jonas. Wen iha, kat dayta atalong kading na, tipang daydayawan na giti tataw kan kuana. Wen gaya maisabalik man ti saritaan ta, iha. Anya dayta, tita. Ipapag mo, at kanin kita balayo. Awan pay. Saan tayo si Mangpat? Ada pay langit yung munisipyo. Apay ka di. Ulaklo na dita balayo, taubayang ko ba? Kaya't ko akasarita. Ay, ang mga namarabyan tumanan na sumangpot ni Papa. Iso na saysayat siguro numapan kailangan ni yung munisipyo. Sige man nga Rod. Papanak lang ni opisina ni Papa. O sige, bye. Bye, tita. Oh, milagro. Idamang bayan ay saruong ka di opisina doon niya kandida. Babalin ka di nga irikap ko tiruangan ti opisina, babi ko. Tsak nga kayat nga damakang gagasabali iti bagat ka. Kasla mapugtua kung luan niya di kayat mo nga ibaga doon niya kandida. Sige, pagbali nagka-close door meeting di ba nagsarita ta? Agyabadak, Mayor. Nakalakbayan. May kagpagawa ka. Abagando, adda ag dodorsok asobrak diti opisina. Anya ka di bagam. Damabuteng ka nga damakang gasabali di saritaan ta. Amigo, imbawag ni Mr. Lee di nabigsan kaldaw. Kat imbakada, asumang ladton ni iti San Marcelino dagiti idorder ko nga ismagal a produkto. Anya? Apay nga dayo na dito lugar tayo, di pa ka isang ladang dagiti order mo a produkto, amiga. Gapotay jay kano ti makita da akatalgadan a lugar, apaka ipuslitan dagiti kontrabando a produkto. Anya nga ron di kahit mo itama basama? Amok nga adot koneksyon mo kadagiti na dumaduma nga ahensya ti gobyerno. So nga, umayak kumamadadakid daw iti paporkan ka, amigo. Tiamog no napuura ng tirang tayo tinagbadan da. Gabot, kaya't ko kumabayatan yung tinadada lalukan ti anak ko, ana disgrasya ni Jonas. Ay saan, amigo? Agpaiso, narurudakan ka, iti di imparipirip mo. Nataltalgat lata natip kartirang tayo iti nagpatandadwa. Iso nga tak, amigo. Anya nga ruti kaya't mo mabasama? No, maibiyahe iti pailan dagiti produkto. Kat kasla narigat adumanon iti bodega. Iso maibiyahe da kumabot lang babaan iti tao. Diretsom no anya di kaya't mo amaramid. Gaputa adadagiti dadakkel abangkam adi motor a kulurong. Wando lancham kat. Iso ko matikit dawa. Pakailuganan dagiti kontrabando a produkto. Anya? Pati dagiti... may raman mo pa yan kadagiti illegal na negosyo. Saan mo ko mga ipaidam dagiti kayat ko apuludan ka, amigo? Wala kang kasalon numatilew. Kat may... Saan, amigo? Pintupulos mo pasamak tayo ka. Tapilya ka na saya at nagitil taok amapanbang sunto ka dagiti kontrabando iti pantalan apaka isang ladan ta. Sa bagay, ano dagiti tao manatutured? Kinatinib da iti dangadang. Wan, amigo. Iso ati ka kumagputputag abang ipabulod ka dagiti lancham. Mano ti ka sa bulam? Okay, upat lang. Dua alansya ti pakaikargaan dagiti ismagal a produkto. Kat dua mat alansya ti pagluganan dagiti taok amang subaybay. Wanagam, nangina ti abang dagiti lamtsag don ya kandida. Nang runa kat peligro dagiti may lukan na produkto. Ipagablaang no mano ti kayat mo nga abang dagiti kitkitawag kan kabuludan alansya, amigo. Saan ak matalari ka ta kasarsarita? Kasdaman di kunakken ka. Awan nari ka ta saritaan no kwarta ti pagdutungtungan.
Amo pat araw kwarta payor sulon. Kanya tintanamitin mo, jak ngawatan. Ako kunak, ipagamod no mano ti pangabang ko kadagiti buludak alanjam. Katno, ada makada ya kwarta kiti bangko. Igad ko na dagos, Mayor. Nagsayanan no kasta. Masapol pa nga ipasigurado, ti kinatalagad dagiti tao. Kan dagiti kontrabando asapatan danto. Tamo, adot koneksyon mo iti pantala napakaisang ladan ta. Awan danag siyag ti makam mo. Agyaba na, Mayor. Kangam, agpating ka lang sadya iti maited ko kada kayo a proteksyon. No at danto iti taaw, san kunton a responsibilidad nila. Ni Eloisa. Hello? Nakaawag ka man, anak ko. Kapot ada good news aron pang amaamuan nyo, tatang. Anya day saan na yung bagadamag, balasang ko. Imban nugutan ni Doña Candida. Nga agawid na kiti minalam kita balay, tatang. Agpaisaw. Wan, tatang. Isari no gyakon ngayon rupat na giti arwatag. Kanon to nga rod, ti umay ko pa ng sundokin ka. Ura inton malaman, tatang. Ditanton balay ti umyanak. Iti masungat arabi. Nagsaya ata ta. Pinatganda mo't laang di tarigagay ka. Sige. Urahin naklatan. Uray ka, adamot to'y tricycle ko, apang sundukan ka. Nayan, senyorito. Gapot kadayo titulong dagiti matana. Di nakpayan na puutan nga masidag dito'y ayan na apagtugtugawan. Ay, kitutat man, tabarang matakwan. Bulaga! Sa wakas, natauan kay matlaan at senyorito. Buray kay lanat nagiti nagtugawan nyo, gapot pan nakakigtot yaw. Anay ko. Salbag ka to niyang. Nagdaran ti aglunlunit asugat ko. Ay, ko. Unang panso. Umay kayo, senyorito. Na ipatugaw kayo matlaan. Nagsakit na kiti sugat ko, Eloisa. Di ka ulit kuti-kuti, senyorito. Tapno madalo sa kanasaya at nagdardara sukat yun. Salbag day jato niyang. Tangrak ko may tay. Nakapagtupulag. San abalit ang kasarsaritan ni madam? Ang tan na ko ma. Tapno agnakam tilo ka. Senyorito, saan ang intensyon na masakitan kayo? Kinigtot na kayo lang, itay. Gapot kadayo ka no titurong dagiti matayo. Talaga makapong tutak pailaang iti dayjay aton niyang, Eloisa. Nasaysayat ko ma. No iso ti agawit, ngumitisi ka. Anya? Una, tamay-mayat ti panang taripatong kanya. Senyorito, Ay, ko. agpadpada kami lang kinito niya nga nasaya at ipanang taripato mi kada kayo. Iso adi ko mamati pagbaga. Nga ora iso, kat agawit ko malangan iti pinalamit siya balayda. May mayat kamatlaang, Eloisa. Ngumiti dayjay aton niyang. Iso sikat ti kayat ko. Amabati dito'y balay. Senyorito, Anyat pampanunot ang aya, ha, Tonyak? Apaya nagaramid ka iti linuloko. Saan ko nga intensyon na masaktan ni senyorito, iti panang kigtot ko kinkwa na madam. Kaya't ko laang amatauan, gaputa, makita kitay, anak adayo ti turong dagiti matana. Karamba! Kat! Nakita mo ti resulta ti panagkigtot mo kan kuana, ha? Pakawanin da ko maiti panagdara ti sugat ni senyorito, madam. Uray ta, dinalusanan ni Eloisa kan inagasan nam. Ha! Uli tampay tinaramid po, kat masakitan tumanan ti anak ko. Tsak lambon no niya tirambitat kan ka. Sorry, madam, santo na maulit. Ala, agtrabaho kan. Saan kat atilar aramidam? Ay, madam.
Anya ti kunayo, tita? Nagdarati sugat ni Jonas? Waniha, kapoy ti panagkiktot kan kuana ni Tonya. Anya? Agasap. Uray lanay patugaw ti anak ko iti tugaw na. Kapot na laos apan nakakiktot na itinaramit na iti aton niya. At na ay, ag-agasan dan tinagdara sugat na. Unay matantarami na taton niya. Wan gayam, tita. Nairuwatan ni Eloisa, dagiti arwatan na? Waniha, saan to na maturog dito balay ito, Rabi? Inton rabi lat pangarutan ti umay ko di tayo ni Jonas. Sarong karak ni Jonas. Anya, At dapat namin papanakita. Iso nga inton rabi lat tan ti umay ko di tabalayo. Sabay lang kuma. Kasong bala na dagos ni Turko ti awag ko. Oh, hello Turko. Siyempre aday baga, kisong imawagak. Loko. Ibagam kadagit yung pat a kapitan tilan sa tayo. Wan, ada misyon da inton sumarunungal daw. Awan, dagiti tao ni Donya Candida ti makasabol. Adda sa batin da kargamento iti San Marcelino Port. Awan da nagtatao ni Donya Candida dagiti mang bayabay. Wan, sige, kastabay. Hello! Donya Candida imawagak. Takayat ko ngay bakageng ka. Pinagsagana ko nagiti kasapulang para iti misyon nagiti taom. Agyabadak doon sa lubon. Katala, bayam! Tanawan to lakit diti pagka-imbernada. At danto, itad ko manan a bonus mo, Mayor. Agpaiso? Wan! Amumpat ka diyakon! Awan parikot. No, may papan iti dayta ti pagsusaritan. No lakit di, awan ti saan anasaya at apagtag. Eloisa, sumidngatan. Awan mat pa ni tatang mo amang sukon kan ka dito'y mansyon. Wan nga nun, Tonyang. Itay pa narwar ko dagiti arwata kiti mansyon. Awan matlangan ni tatang. Sa taom to ti umayin ton bigat Di ka kumagladladaw, tamno di ka mauntam. Wan. Tatang mo, isang dayjay naka-tricycle, adimtang Eloisa. Eloisa, saan ka pala mapanaglugglugan iti tricycle ni tatang mo? Apay, senyorito. Kaya't ko makasarita ni tatang mo. Anya? Kaya't yung makasarita ni tatang ko, senyorito. Well, ada kaya't ko nga ibagakin ko, ana. Hey, senyorito. Adaag, tapnuso ko na kaunti anak ko. Agyaman at umayo sukunan. Kat makasarita kayo, tatay pe. Eloisa. Tonyang, mapan kayo man mangala itinalamiis ngayon naman ni tata? Wan, senyorito. Ay, senyorito. Sumipngetan. Agawid kami kuman iti anak ko. Madamdama tata. Adadagiti kayat ko nga ipakaawat kada kayo. Katsapay la kuma. Tagbaliw ti panunot yo. Panggap iti kalikagom yo panagawid ni Eloisa tunggal malam. Ay, senyorita. Kay kayat ko nga uri agawid ni Eloisa iti minalam. Tapno adamad lakad kadwak iti rabi ay. Wanang Ad-ada mabanog ni Eloisa, no agawid amin alam, tata. Kasano nga rodan, no dapas kan dito'y balay. Ket, aging ga kami itirabi Di awan ti katulungan min, awan ti katulungan ni Tonyang. Ay, maawatak, no adadag iti gundaway nga ag-overtime ti anak ko, senyorito. Tata, da kayo matlat mang parparigat iti anak yo. No ipilit yung latta ti panagawid na, tunggal malam. Ay, sakti mang sokon ken mang itulnog ken ko ana dito'y mansyon, senyorita. Nasaan la ko man nga agawid ni Eloisa. Makainan ako man adagos numalpas dagiti trabaho na, tata. Agawid man. Agawid, agbiyahin tupay.
Ay, isa na balay, senyorito. No kasta tata, talagan nga itultuloy yo. Agawid ni Eloisa iti minalam. Ay, tay ko na ako, senyorito. Kay kayat ko, nga agawid ti anak ko. Tapno da kadwak iday balay, numadanaw, tirabi ay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Karamba! Itay pa'y urayat ti awag di tawal. Kamaging gaita kat tibat law bawag. Ay, suntay ti ubaw awag. Dawol! Nasayate bawag kamatlagan. Pasensya kayo. Rajak nakawag adakos ka na kayo, madam. Itay pa'y urayat ti awag mo. Wadya, naramid mo ka din tinmantar kung an ka. Well, madam. Nayabakon na kiti matalag tayo tao. Sige. Brian dak nga rodan dita safe house. Katag sa sarita tayo. Tunyang, papanantay lang ni Mami. Rabiin. Jak man amo, senyorito. Taitay damagag kan kwa na, no sa dino ti papanan na inakmat sinang bata. Ay, awagak man kit di. Ay, saan nyo amaawagan, senyorito? Panalipatan na ti cellphone na. Anya? Ay, unayin ni Mami. Managlilipat. Ang papanan na nga ta. Ang mga no ada ka meeting na, padayo ang negosyante, senyorito. Wan ang mabiin. Awan orasan ni madam, no negosyo ti pagsasaritaan, senyorito. Sa bagay, gusto ta ko nam. Tadapay day ti gundaway. Nga aging gay ti parbangon na nagmeeting kadag ti kasosyo mi. Awan gayam, may sabalik man ti siritaan ta, Tunyang. Anya day ta, senyorito. Awan ka diti imbati apulos ni Eloisa nga arwatin na dito'y mansyon? Atta, sumagmamanula ang aparis, senyorito. Pagsukatan na kanulaan no maling atan na ti arwatan na. Ay, may mayat ko ma, no saan langan nga agawid ni Eloisa. Kuma, nimot ama ipiti ng kumbinser ki ni Eloisa nga agi-stay out latan nito'y mansyaw. Uli ba kaya? Uli na. Ang dadag iti napatay ka bambana. Gagad ngayon pagkakatatayo ni madam. Uli ba kaya? Imbayak! Tapdo mapagsaganak kayo na sayat para iti mission nyo. Nakasagana kami, madam. Good! Diyak kayat ngagpatay-patay kayo. Nada kayo to ni pantalan. Masapul nga galibtak kayo. Well, madam. Dawol, amo ka na risgo da ito'y ambisyon nyo. Isugay ti tao ti kayat ko apakaipagnaan dagiti kontrabando asumanglad iti Batangas. Kabaw kan, madam. San Marcelino, madam. Huwag gayam! Adda ko mga rod dagiti napipintas ng armas may, madam. Di kay madadagan. Awit ko dagiti armasyo amapan ni Jay San Marcelino. Aday tilugan ko. Inkayalan. Agyaman kami, madam. May disagmon ka dagiti kakaduam. Madam. Elvino. Isong. Ay, ingkay mo ba dagiti armas itilugan ni madam? Dara sa inyo. Wadawal. Sige. Intayon, kakadua. Masabol naman sorot. Tinagtutulagan tayo ang plano. Ay, Eloisa! Eloisa, anak! Ay, aldawan! Agring ka, anta mabigatan! Tatang, aldawan ko na yo. Anyat orasan. Ay, alas 8 na anak kau! Anya? Ala, sigurado amang tanak lakit ti manan kini Doña Candida. Naladaw ako niti trabaho. Anya? Ay, di mo day off mo ita! Iso adi ka rin ay nga nasapa! Ha? Ayun, gayam tatang. Nalipatak matan. Madanagan nagpaikit din. Ay, sao sa nakaw! Adan sa amot ten kabkabaw mo! Wan nga rod tatang. Tsak pa'y amot eramida kita'y bagayong haldawan. Mala, umay kan!
Mamigatan, nakaluto akaw. Anyat si datay o tatang? Ay, nagpartiak man ti manaw. Isaw ti si data anak kaw. Hintunog di may salupaw kan pitsaw. Damok nga isuunay ti paggustaw. Po, nagimas ang tatang. Sigurado makaadwak manan iti makanita. Amiga. Imawag ti may isa kadag ti kapitan. Katimba ka muna nakadanon dan di San Marcelino. Wan, abi ko. Tay mawag mo't kanyak ni Dawol. Kat ko dada amadaman ti panangidiskargada kadag iti kontrabando a produkto. Nga idagkat ko iti balasiw tao. Anya ka ti a produkto dagiti dimdang amiga. Naglalao kami ko. Ada sigarilyo, arak, frozen, kadumapay ababalin nga ilako iti merkado, amigo. Talaga si Kati Kalaingan no pa nagipuslit ti pagsasaritaan. Gapumot lang iti tulog mo, amigo. Wen kasanon no maaba kag tua mayor iti umay nga eleksyon. Aniya. Ay, saan ka mapasabak na itabi ko? Mairing pas mo ti talo at termino. Nga ta, hanggang ato dagiti mangibagbaga, adi daktun kayak abot to sam iti umay nga eleksyon, amiga. Amwam, doa sino dagita amang ibagbaga, adida kanto kayat aputusan. Taisudan to tiren nakam apamulmulan iti kwarta. Sige. Ngam kasapulak tumanan ti dakkel a pundo, amiga. Awan danag, siyak tumanan ti magkamo iti pinansyal a kasapulam, iti umay nga eleksyon. Agyaman na, amiga. Basta ituloy mo ti magprotekta, kadag iti ilikal a negosyo kami. Oo. Sige. Aging gasyak ti mayor. Safe amin dagiti illegal a negosyo. Kasungbatan na ti awag ko. Hello, senyorito? Agyaman na ta sinungbatan mo't lang ti awag ko, Eloisa. Ada ka di ba kayo? Tanakaawag kayo, senyorito? Awan, kahit ko lang nga maamuan. No naimas mo't lang ti turog mo ti tabalayo. Ay, wan, senyorito. Alas 8 nga roda na tariningnak ni tata nga mamika. Anya? Ay naladaw kagayang magre-reing no di tabalayo ti pagturogam. Saan ba, senyorito? Kapo siguro tanabayagan nagpuypuyat ha, kiti binampantayan kay ospital. Isa, ay masak mo tinaturog. Imbaglakit din, tadayop mo ita. Tano saan? Sigurado, naungtan ka kumamanan. Awan pagdanagan niyo, senyorito. Tatamat ni tatang ko amang ririing kanya. Saan ka makapuot iti na ituding nga oras sa panagriing ko. Kapitan! Nagkakambaya patarayan tilokan tayo. Dakno daras tayo makatanom. Iti papanon tayo. Di ka unay, agapura, tawal. Unay kat panligam at timisyon tayo. Aging gadi tayo may danon iti bodiga. Dagto yung produkto. Saan tayo palang makunabaligi. Timisyon tayo. Tawal. Kita itilikutan tayo. At tatakiting bot pasumusukat ka tayo. Hawan kang peso. Kapitan! Pagkakampay! Tawal. Pinaspasan dapat tinagpatay. Kumangkamat na. Anak ni Bakas! Ang talaki ni Daka sa panggap na kanyay, anak ka bangka. Amang susurot ka na tayo kakanwa. Nagsaka na tayo. Wan, tawal. Nagsisina na. Kaslakayat na tayo walaw-lawan. Inaputukan na tayo, tawal. Kumulap kayo! Sana mabaling at damirisang ka na tayo. Pinatalakit kita sumusurot, tawal. Pumalas tayo! Sana mabalin na tayo di madisgrasya! Kawan dyan may saping maltab. Nagsikot ibang kada. Kung gunana, bumalbas na. Kapitan, Bartakambay! Nasken may tarayan tayo na kita sinalit na kabusor.
Hello, Dawol. Apay ngay talang tiyawag mo. Kumusta kayon kadagiti kakadwa? May pasungal ka lang kami, tinangan, madam. Anya! Karamba! Ada kay kadipay lang di napantalan. Atayo kami ni Jay, madam. Dukas ta, iti taaw, tinakay pasungal ngalan nyo itiraga. Awan, madam. Alangan man kayo batay. Karamba! Asino dagiti kabusoryo? Sabi nga mo, madam. Tapto di atap ko, apirata na kitimi. Nang balbal daw ka na kami. Anya! Saan ang mabalin ang maagaw dati karga dagiti lansya, Dawol! Saan ang mabalin ang maheblada ka? Dagiti lansya na kaikargaan ka dagiti kontrabando. Milyones ti mapukaw kanyak no maagaw ta dagiti kargada, Dawol. Apay, adi kay makatanga. Pag nakay apag nakasla, di kay makaanak ka pusa. Ay! Aday wanak man dito ito niyang! Taamangan no si kati pagpupungtutak! Ada ka di parikot. Aday wanak tutak! Saan kan ngagsalutsod? Ay, tatakos ka di ama-amot na niya ti problema yung madam. Pumanaw kan dito, oy! Kaya't ko tiyag may sa. At no nawaywaya ka makapagpanunot iti solusyon ni ti parikot ko. Talagang ada parikot yung madam. Unak lang arudan at ikagsalutsod! Karamba! Kaya't mo tayo dumudum ka, ha? Kasla kung masukon ti agong yung madam. Ay, saan madam? Ay, diyak kayat di may dumudong. Sige, panawan kay pay ditoy. Dita kayo. Anyati ko na, mamiga. Nay pasungal-ngal dagiti tao midirangat. Wan, amigo. Ay, matantanag, tamagan numahay pladag. Kapo kadagiti lansya na kay kargaan kadagiti kontrabando. Anak ti pagkabakas. Ate, tamnak po. Tila masasaw kon. Sana mabalin. Ang mapaagaw dagiti taom dagiti nagluganan da. Milyonis ti bayan ti may sa alantsa. Wan! Amo kami ko. Amo ka naging natibayan ti may salat siya. Wah. Naglagi pabad. Naging naman ti balor dagiti kontrabando akar kada Dawol. Iso asaan la asiksika ti maperwisyo ano mapukawan. Nagpaligid dagiti pirata iti kagabta. Di mo't agkakabilag ti armas kentan mo kadagiti taom. Wan, amigo! Iso adakal ti kumpiyansa. Asan nagpaligid dagiti kabusol. Iti nag-isip apang gabta. Ikararag mo. Adi na maabak iti panakirang da, amiga. Karamba! Numadagdana ka na kakasla. Saan ko gamot ang kararag, amigo? Iso mabalin ka di. Asikalatan ti mga ikararag iti panagpaligid ang iti taok. Iti nakaipasungal ngalan da adang-adang. Anak ti pakangabahas. Tunya, aping agsangsangit ka? Kaputa, naungtanak kini maming senyorito. Apay nga men, anyay naramid mo. Di pa nagdamag ko, no anya ti parikot na senyorito. Kasla, maburburiburan nga min unay. Tapag na kasla di makaanak ka pusa. Anya? Adda parikot ni mami? Un senyorito. Anya ka no ti parikot na? Di nangarod kahit nga iba ka senyorito. Iso ti nakaungtang, kun kuha na itay dinamag ko. Sa dino nga roti ayan ni mami? Ada itilikod ti balay senyorito. Ni, apay nga da ijay. Kaputa, saan na kayat ka no ti maisturbo? Sige, inagiti ayan na. Kat damagak noon niya ti parikot na. Uray la makaluluan ito niya. Gapo iti panangungat kanukin kwa na. Iti panangdamag na noon niya ti parikot na. Ay jayan ni mami. Kasla daw awagan na iti cellphone na. Naskan amamak noan niya ti pakaburiburan ti inak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, Kapitan! Pantagang ba di mang pataray tinugan tayo? Naskan na mataywan tayo na kiti pirata! Saan ta tayo nga inggan akamatan, Dawal? Salba! Dawal, katawhan ta tayo. Nalawag ang makitak.
Ipagarop na siguro ang mabudang tayo kadakwada. Kapwede pa ng kamkamat na ka na tayo. Rambanatan na tayo man dawal. Kapitan! Papagkasyan tinungan tayo. Sa muntikal na atan ngay bilta. Kit na tayo matimang palto kadakwada. Ay, saan tayo nga tamay sagmag iti dahi tangaramida tayo dawal? Yan kaya ti panangkat katawa na ka na tayo. Iso alumapan tayo. Uray inipusan. Iso di kayan na. Paramba! Tsakla tabawagan ni Tawal. Nagatan ti papaspasabag iti panagkamat kadakwada na kiti pirata iti tingat tao. Mami, Ito na sa umasinag dito iyan ko. mami, anya ti problema yo. Abi, kasla maburiburan kayo. Nagipulog kan kanito diyang. Wan mami, nabuta aglulo anang iba nga inong tanyo ka no. Ti sinarpag nanday diya katulong. Anya ka diti problema yo mami. Ay kwa. Ay, naawad iho. Talagang nga ibagak anay pasungalgal tadawol itirangat iting katao. Oh, mami, apaya di kayo matanagsaw. Kwa. Karamba. Mami, Pagdamdamagan kayo, apaya kit kita andak mutlatan. Kwa iho. Ang gaputa darim so anadagsan a problema iti may sa a negosyo tayo. Anya ti problema mami? Kaya't kagkid daw dagiti regular nga empleyado tayo ang maipangato man ang tisweldo ta. Anya, kit no kadaw dawat dalang iti increase. Ay tagaro ti pagpupungto ta iho. Anya abrans ti negosyo tayo, iti agkid-kid daw manan iti increase mami. Tasyak ti mapan makisarita kadakwada. Ay saanan, bayablat ta na siya ti magresolve iti dahi ti a problema. Makibala takon mami. Agpapaimbag ka pailaang, gapo ka dagiti sugat mo. Isa payablat ta na siya ti magresolve iti dahi ti a problema. Nabanatan sa kitikarapan! Napagtimpan ka, tika bosor naman. Bintak! Limnetan! Kan ado tinatay ka na kitikarapan. Natay dan sabay kat amin ni tinajay. Tawal, delikadon. Abay! Humalbalas na kiti kalaban dawal. Pinalawlawan dati may siya kalansya tayo. Binagbagda na kiti kakatwa tayo. Kimalayatan na kiti pirata iti lansya dawal. Kapitan! Umasinag tayo kadakwada. Kada tayo matimang ratrat kadakwada. Pinabantuan na tayo. Kumlab kayo kakadwa. Kumlab kayo. Saan tayo ang basta makas na kadakwada dawal? Anak, di ba sa pagkaw? Nagaw na may isa ka nagtilan sa tayo. Imadayunan! Anya ti kunamdawol, napahayjak yo ti may sa kadagiti lansya, anak kay kargan, dagiti kontrabando. Ewan, madam! Nakatato kami nagkikiraman. Inutil kayo, amen! Ha! Kasano itan? Anyan tulangan ti bagan ni Mayor Solomon, numaamuan na paagaw na dawol ti may sa kadagiti lansyan. Karamba! Sige, kapitan! Partakan di ang pataray! Napatayin tayo dagiti ng hijack, hindi may isa kadagtilan sa tayo. Paltogan na tayo manan dagiti pirata dawal. Saan tayo nakamaton ita? Bumalos sa'yo, kiti! Delikado ang makasidag tayo kadakwada dawal. Sana mabalin na di tayo maagaw, tinagaw dalan sa tayo. Sige, kapitan! Partakan pa timang pataray, tilugan tayo! Saan? Di tayo kumaunay umasidag kadakwada dawal. Dawal!
Mayor, kasapulak ti tulong mo iti dayti akong taway. Madamapay lang ti panakiranget dagiti kakadwa ka dagiti pirata iti tengga ti tao. Donya kandida. Nariga da magkibiyanga kita, iti mapaspasama karanget, iti tinga tao. Aniya? No yawag ko iti Coast Guard, wenno ka iti polis, wenno iti militar, iti mapaspasama kita aranget iti baybay. Sigurado amay ramraman at tiliwan dadag iti taom, at nagkarga ka iti kontrabando, amiga. Karamba! Anya nga ron tinasayat nga ramid kamigo. No magibaunak mo ti reinforcement katadawal. Kat abangan no, isuda mo ti maharang babaan kadagiti agpatpatrolya a Coast Guard iti tao. Awagam ni Dawal, amwam no anya di mapaspasama ka nakwada. Mayor Solomon. Papa, di man niya kandida di kapampanaw na. Sayang, jak na abutan. Nabayag dito'y balay anak isarsarita. Anyat nagsarsaritaan niyo? Saan mo kambuan? O sige. No diyo iba ka, saan ka apilitan? Mapanak mo't kiti dya balay dahil ton madamdama. Ing kamanan, di ka kati mabain kagkarapan iti mansyon da. At dalay bagak ka ni Jonas. Mapalin mo iti cellphone. Nanyaman na itang ibagam kan na. Nasaysayatot lang no iti personal na ibagak ti gagarat, papa. Isa asanda ko maparita na mapan ni dya balay da. Anya? Umay kayo dito balay, senyorito? At ang amin kahit ko adamagan kin kay Eloisa. Nanyaman day ta, ibagayo latan, senyorito. Kahit ko nga iti personal, ti pangdamagat kin ka. Ang amangan no, makabasulak magdarati sugat yo. Saan? Nadamat driver ko. Gusto nga awan pagdanaga. Basta umayak kita balay yun. Palubusan na kayo nga ta ni Madam Arma dita mansyon. Awan mo't ita ni mami dito balay. Amang igaw gawid. Ano, agungag kanya at marumarak dito yung mansyon, Eloisa. Senyorito Jonas? Karamba! Hitay pengaw awagak ni Dawal. Saan nga agkain ti cellphone na? Anya nga tanti mapaspasama kiti tao apag kikinabatan dagiti pirata kan dagiti pasurot ko. Ha, parang isang tayo tumawawag. Saan mat nga iso? Ni Guyo. Hello, Guyo! Anya ti mapaspasama ka na kayo dita tinga ti tao. Apay adyak maawagan ni Dawal. Aniya? Napaltugan ni Dawal. Anak, anya ka di day talut-lut wam. Aglingling man na di kamote, may iskan mani tatang, imbag lang at merienda tayo. Merienda tayo kunam. Apa ay ada ka di umay asa nga ilay? At tatang, Nasinaw. ni Senyorito Jonas. Inyawag na nga umay kano dito yung balay. Tada ka no umay na damagan kanya. Isa nagling takman iti mabalin tayo apag sangwan. Anya, apa ay kabailan na ka din di agmanehaw? At driver na, tatang. Anya ka no ti umay na damagan kin ka? Apa ya di na pala sinaludso di tayo nagsarita kayo iti silpaon. Uy, no saan ka? Damagan ng tulatan ng tunpikat. Jakman amukin ni Senyorito Jonas, tatang. Kapag taktakan na pa natin umay dito na mo apagtangan tayo. Hello, Tonyang. Apay gay mawag ka. Aniya. Ni Jonas Rimuar di Tamansyon. Karamba. Nagturungan na. Aniya. Di mo amo. Tapay. Di mo ka di sinalunso di tay Rimuar. Di na kayat kay baga. Nalalalala. Bayam tawagak. Kat damagak no sa dino tinagturungan na. Sige. Bye. Ay. Noon niya laditan, ti ada a problema. Naghimas to'y lining tam amais, Eloisa.
O sige, mangan kayo latana niya ti magusto niyo, senyorito. Uray ta ato tilining ta, kasi naganaak niya ayo. Agyaman nak, Eloisa. Wan gayam. Anya ti ko tayo adamagan niyo kanyak, senyorito. Panggap ijay na istorya kanyak nito niyang. Akayat mo kurso, nukas pangaringan ta agadal kan tumanan. Agpaiso ka di, nga accountancy ti kayat mo ngalaan. Ha? Ako, senyorito. Oh, apay di ka makasungbat. Pag-arupan niyo siguro ng ambisyosa ak. Makita yo ti kinanumumi kini tatang. Kasya kurso ti kalikaguma kagunutan. Eloisa, iti ka ano man, kitjak pulos imbaba ti kinatao yo kinitatang mo. Amam ka di adak kal akwarta ti mabusbus mo. No day di akurso ti alaang? Amuak, senyorito. Isungarot ang nagkatulong ak kada kayo. Tabarang makaurnungak iti ramatak nga agadal. Kuna nito niyang ana istoryam ken ko ana. Nangangato ka no ti grades mo, idi agad adal ka pailaan. Owan, senyorito. Saan nga iti panagpalastog ng sipot elementarya ak, aking gay di nag-high school ak, kat siyak ti tapuan iti klase. Ay, sayang. Tanagsardeng ka anagadal. Ang mala, bayam ta kasaritak to ni mami. Amang ano, kahit namat nga alaan na ka, kadagiti scholar na. Anya? Ay, saan, senyorito? Nakababain. Saan kang agbain? Tagtrab-trabaho kamot kada kami. Kan, adaan ka itinalayog nga arapaap, Eloisa. Kat bayam, tatulungan ta ka. Nulakit di kayat ni mami. Karamba! Itay pa anak kasangputak dito'y balay. Kan itay pa ngawawagak ni Jonas. Gabdimat sumungsumpat. Ha, danagsar tagalungan iti arupayan. Imo ni tigildan. Ay, Tita Candida. Kumusta ngayon? Adda kayo matgahan di tarwar ti balay yo. Ano, amuyo ka din? Umaya kita? Kat saktir orayan nyo? Ay, isa, di ha. Diyan ka mo nga umay ka. Ni Jonas isagsaga ka sumagpad. Ha? Awan ni Jonas, tita? Napanan na? Diyak nga rod abo. Tayo di saludsudan ka ron nito niyang no sa dino ti papanan na kat di na matimbaga. Ay, sayang nga ro ti umay ko nakasta. Sapay na patag ti damaga ka makankuhana. Iuray mo lahagan, liha. Barang inusan mo't lang nga babayag iti napanan na. O sige, uray ka lang nga rodan. Adda akmat la dito yan? Sige, iha. Mabit lang tasong batak na itawag ko. Excuse me, iha. Sige, tita. Hello, Guyo. Sinidaan nyo ka din dagiti pirata, anaghadyak iti may sa alansya, anak ay karkaan dagiti kontrabando. Karamba! Kumamat to sa inyo nga iningkaan ida. Anya? Tagbutang kayo kalpasan anapan tugan ta ni Tawol. Oh! Ayan nyo nga ron itaan. Sige. Darasan nyo nga ron ti sumanglan. Wan! Agur-uray ang dagiti kakadwa tayo ititakdang. Tapno may transfer dagiti kontrabando a produkto ka dagiti close band tayo. Wan! Isudag ti baka mo amang ipan itipoteka. Karamba! Nagsaya at katkuman ti yun na pahayjak. Taklas usong patakitakin ni Mayor Solomon. Kapoy ti pandaka agaw ti may sa kadagiti lansya a binulod tayo kan kuwana. Ay, naumamutlaan nga nakisarsarita ni Senyorito Jonas. Wan tatang. Ay, anya ayat imay na imbaga. Dinamag na. No, agpay suggestorya nito niyang. Kayat ko kano ti kurso nga accountancy into nagkuleyo ak tatang. Ay, kahit anya nga raw ti sungbat mo. Imbaga agpay so nga accountancy ti kayat ko tatang. Sus, nakababain balasang ka. Tama nga no ipagarap ni Senyorito Jonas nga, ambisyosa ka. Da nakita na mo ti kinano mo ti panagbiag ta. Kuna ni Jonas, nga iti ka ano man, kat di na imbabati kinatao tayo nga oray, amo na amarigrigat tayo lang. Kan amuyo ka di? Ada na isawang napakaragsakak lang unay tatang. Anya day.
Naku nana, akasarita ng tukano ni mami na. Taalaan nakmat amay sa kadagiti scholar na. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.